Fakamālō atu hoʻomou lava mai ke fai haʻatau lotu ka tau kamata. ʻEiki lelei, ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. Ko e ʻOtua talu mei muʻa ʻa e ʻAfiona. ʻOtua ʻoku taʻetupu pe taʻengata. Ko e māʻoniʻoni, ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ko e naʻe ʻOtua ʻaki ʻemau ngaahi tamai ʻi muʻa. ʻOtua ʻa ʻĒpalahame, ʻOtua ʻa ʻAisake, ʻOtua ʻa Sēkope. Ko e naʻe ʻOtua ʻaki ʻe ʻIsileli. Ko e kuo mau fili ko homau ʻOtua he fononga ko eni. ʻOtua ʻoku totoka ki he houhau, vave maʻu pē ki he ʻaloʻofa. Ko e ngaahi ʻaloʻofa ko ē ʻoku mau koloaʻia ai he ʻaho ko eni. ʻI homau loto ko e ʻaho ko eni naʻe fai hono fokotuʻutuʻu. Kae tuʻu matāmatangi ʻa e fononga naʻe fai mai. Fakafetaʻi ko hoʻo kau mai. Ko ia ʻoku mau lavengamālie ai he ʻaho ko eni, mau ʻi he holo ko eni kae fiefia ai homau loto, ke mau hanga atu kiate koe. Sihova, ʻikai ha meʻa ʻe puli pe lilo ki hoʻo ʻAfio. ʻIkai ke mau tala meʻa atu ki hoʻo ʻAfio. ʻAfio he ʻaho ko eni, fai ai hono fokotuʻutuʻu he fānau, ke fai ai ha feʻiloaki ʻa e fāmili. Mau ongoʻi he ko e kau vaivai kimautolu. Fai mai ʻa e fononga ʻa e siʻi kau Nuʻusila, mau feʻiloaki ʻi heni. Fononga mai mo e kau Niukāsolo. Fononga mai mo e kau Vikatōlia. Fononga mai mei he potu kehekehe ʻo e māmani ko eni. Mau fakataha mai ki heni, ke fai ai ʻemau feohi. Fai ai ʻemau fetokoniʻaki, he ko e fāmili kimautolu. He mau ʻilo ko koe homau ʻOtua. Sihova, fakamolemoleʻi ange kimautolu. ʻAmanaki ke mau hoko atu ki he fokotuʻutuʻu ʻa e fānau. ʻOfa pē ke ʻafio ai e fofonga ʻaloʻofa ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e meʻa ʻoku mau fakaʻamu ki ai, ke mau maʻu ai e moʻui fiefia. Maʻu ai e moʻui melino. Maʻu ai e moʻui feʻofoʻofani. Maʻu ai e moʻui fakaʻapaʻapa. Ke ʻiloa ai kimautolu ko hoʻo fānau he fononga ko eni, tonu ke taau ke mau fakamālō ai. Tamai ē, fakamolemole, ʻafio ʻa ho fofonga ʻaloʻofa ʻi he ngāue te mau fai he ʻaho ko eni. Hā ha meʻa siʻi te mau fai ke tala ai e langilangi ʻa hoʻo ʻAfio. ʻOua naʻa mau fai ha meʻa ke tala ai ʻa kimautolu, kae tala ai pē ʻa e lelei ʻa hoʻo ʻAfio. Mau hanga atu kiate koe he ʻaho ni mo hono ngaahi ngāueʻanga. Fakamolemole kae fotu pē ʻa e ʻai ʻa e fofonga ʻaloʻofa ʻa hoʻo ʻAfio. ʻIloa kimautolu ko e fānau, ʻiloa kimautolu ko e fāmili, ʻiloa kimautolu ko e fanga tuofāfine, ʻiloa kimautolu ko e fānau pē taha. Sihova ē, fakamolemole, ʻafio ʻa ia kimautolu he ʻaho ko eni, tau ngāue, tau tatanga tuʻumaʻu ʻa mo hoʻo ʻAfio. Taki ʻa kimautolu, fai ʻa e meʻa naʻa mau tāpuaki, mau fakamonūʻia, mau kole atu ngaahi lelei ni kotoa pē, ʻia Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻa e ngaahi ʻaloʻofa ʻiate kimautolu mo e fāmili ni pea ʻo na hili, ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kole faingamālie ko eni ke kole atu ʻa Siuli Sikahele, ʻe meʻa mai muʻa ʻo fai haʻatau lea talitali, pea tau hoko atu. Mālō. Tapu pē mo e Sikahele motuʻa. Tau mai taʻahine ko Losaline. Tapu atu ki he pule Vahefonua Victoria, Siaosi Tonga Tauʻatāina, ʻItilia Mikaele. Tapu atu ki he faifekau, kae ʻumaʻā hono hoa mo e fāmili, Kanititeiti Sikahele, lava mai mei Nuʻusila. Tapu atu kia Sione, Sione Ngalu, kae ʻumaʻā Thomas, kae ʻumaʻā ʻa kimoutolu hono kotoa, haʻa faifekau. Tau lōnuku ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. Tapu atu kia Hanefusi, kae ʻumaʻā e fānau lava mai mei Nuʻusila. ʻE fakatapu atu heni kia Popoatu, kae ʻumaʻā siʻi fāmili lava mai mei Nuʻusila. Tapu atu kia ʻAsi, kae ʻumaʻā ʻAsela, kae ʻumaʻā siʻomou fāmili, kae ʻumaʻā kimoutolu hono kotoa tau ʻi heni. Tapu atu kia Maʻu, kae ʻumaʻā Lilia, kae ʻumaʻā siʻi ongo mātuʻa ʻoku lava mai mei Brisbane. Tapu atu kimoutolu hono kotoa pē ʻoku tau ʻi heni he malumalu ʻo e fale ko eni. ʻIkai ke u ʻilo pe naʻe anga fēfē ʻeku kau he polokalama ko eni, ke u kau atu he tuʻu ko eni. Ka neongo ia, ʻe leva ke u kiʻi hao ake leva. ʻE ʻi ai ha kiʻi foʻi lea te u fai ha lea naʻinaʻi ange. Kae ʻai pē ke nounou. Ko e lea ko ē, ʻe fai ha lea naʻinaʻi ange. ʻOku ou ʻilo ko e fuʻu matanga ko eni ko e fuʻu kau faifekau kotoa. Pea ʻoku ou ʻilo, ko e ngataʻanga pē hoʻomou ʻilo naʻe ua pē tohi ʻa Paula ki he kakai Kolinitō. Ka ko e ʻaho ni, ʻe u tala atu kimoutolu naʻe tolu e tohi ʻa Paula ki he kakai Kolinitō. Ko e lea ia ʻe fai ai ha lea. Fakamālō lahi atu ki he kōmiti ʻa ē naʻa nau fokotuʻutuʻu ʻa e fatongia mamafa ko eni he ʻaho ko eni. ʻOfeina, Nita, kae ʻumaʻā Naomi, mo kimoutolu hono kotoa pē naʻe poupou ʻaki ki he fatongia ʻo fakahoko kitautolu. ʻAmanaki mo e fakakaukau. Hangē ko ia ʻoku tau ʻilo, ʻoku ou tui pē naʻe ʻikai ke tuku homou lotua ke ʻoua naʻa taʻehoko e foʻi fatongia ko eni. Ka ko eni ʻoku tau ʻi ai he efiafi ni, ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu ʻa e ngāue lahi kuo tau vakai ki ai he ʻaho ʻoku tau ʻi ai. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa, lava mai mei he potu kotoa pē, Nuʻusila, Melipoane, Brisbane, mei fē pē ha potu ʻoku ke lava mei ai. Mālō siʻo tuku taimi, kae ʻumaʻā ʻo fakatātā ʻa e ʻaho ko eni, ke ke lava mai ki heni, ke tau kaungā feohi ʻi he fokotuʻutuʻu ʻa e fānau ko eni, pe ko e family union ko eni. Tau fiefia kotoa ai, kuo tau mamata ki he ʻaho ni. ʻIkai ke ʻi ai ha lea lelei, fiefia pē, fakamālō kiate kimoutolu hoʻomou tuku taimi, ka mou meʻa mai ke tau kātoa heni he ʻaho ni. ʻIkai ke u lea fakapālangi, he naʻe ngata pē siʻete ako he kalasi nima he lautohi. Tuku pē lea fakapālangi kia nautolu naʻa nau ako. Naʻa faifai kau fakahā foʻi meʻa ka tau toe lele atu. Kau foki ki heʻeku lea ka tau hoko atu. ʻOku ou ʻilo ʻe haʻa faifekau, Tapu pea mo e haʻa faifekau. Naʻe ua pē tohi ʻa Paula ki he kakai Kolinitō. Ka ʻoku ou ʻilo naʻe tolu e tohi ʻa Paula ki he kakai Kolinitō. Pea ko e tolu eni e tohi ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, ʻe fai ai ha kiʻi lea. Naʻe luelue atu ʻa Paula he matakolo ke fai ʻene tohi ko e tolu, tohi ko ē ʻa Paula ki he kakai Kolinitō. Pea ko e luelue atu ʻa Paula, uiui atu he matakolo, tuʻa kolo. ʻE Kolinitō, femoʻuekina pē ʻa Kolinitō he fai ʻenau ngāue mo ʻenau meʻa naʻa nau fai. ʻIkai pē ke tokanga mai ha taha ia kia Paula. Neongo naʻa nau feohi mo Paula he taʻu lahi. Ko e ʻunuʻunu atu ʻa Paula, ofiofi atu ki he loto kolo, toe kaila atu ʻa Paula, ʻE Kolinitō! Kamata ke fakaʻeʻa ʻa Paula kiʻi ʻunuʻunu mai, kiʻi ʻasiʻasi mai, kiʻi kakai. Toe tahataha atu ʻa Paula ki he loto kolo ʻo ui ai. Toki ʻasiʻasi mai kāinga Kolinitō. Pea ko e ʻasi mai ko ē kāinga Kolinitō, pea ko e siʻi tolu eni e tohi ʻa Paula ki he kakai Kolinitō. Tulolo hifo ʻa Paula ki lalo ki he kelekele ʻo tohi ai. Pea ko e tolu eni e tohi ʻa Paula ki he kakai Kolinitō. Vakai hifo ki ai kakai Kolinitō. Ko e siʻi tohi ʻa Paula naʻe fai, ʻE Kolinitō. Have a good night. I hope you have a good night. And I love you all. Thank you very much. Ko e tolu eni e tohi ʻa Paula ki he kakai Kolinitō. Mālō. ʻE fai ai pē haʻatau lotu. Neongo kuo ʻosi kamata e kai ia ko hono anga ia. ʻEiki lelei, ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko koe ʻoku ke ʻafio ʻi he loto langi na, ko ho tuʻunga laʻe ʻa e maama ʻoku mau ʻi ai. Talamai pē ia ha meʻa ʻe teka pe mafili he ʻunivēsi ko eni, koloa hoʻo ʻafio ki ai. ʻAfioʻi mai kimautolu mo e ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku mau fakatahataha mai ki heni, ko ia ko e fakataha ʻa e fāmili. Ko e ʻofa eni kuo tuku homau lotolotonga. Mau ongoʻi he ko e ivi, ko e kakava ia ʻo e tangata. Fakamolemole kae fai ange ʻe koe honau tāpuaki. Tāpuaki e moʻui ke nau maʻu ha moʻui lelei. Lava e fatongia he maʻu ʻa e moʻui. Tāpuaki ʻa Tamai ke maʻu ha maama, maʻu ha poto, fānau kae maʻu fakamokopuna, fonua poto ʻoku mau ʻalu ʻo nofo ai. Fakamolemole kae hulu pea taupeʻe e tāpuaki maʻa e moʻui siʻonau laumālie. Fafanga, fakaʻinoa kinautolu mei he vai ola ʻo e moʻui. Fakataha mo kimautolu ke mau fakaʻaongaʻi ʻa e ʻofa ko eni. Mau iku kotoa atu kiate koe, ʻia Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. I'm going to end up rocking a lot of cows walking to and fro tonight. But what we've done, so the blessing of the food has already been done. We've had the welcoming speech. Welcome to each and every one of you. Welcome to the Sikahele Reunion 2022. It's an honor and a privilege, and I'm so happy seeing all the beautiful faces here today. You all look gorgeous, absolutely stunning. So well done to yourselves, and the men as well, very classy. So well done, and welcome everybody. We hope that each and everyone has a good time, a good night, one to remember. So feel welcome. Mālō, ko e kole pē ke faingamālie ko eni, ʻe hanga leva ʻo ui tahataha atu ʻa e fānau ʻa Viliami Vake Sikahele, pea mo Losali. Pea te u ui atu pē ʻa kinautolu ko eni, ʻa e faingamālie ke nau lava mai ki heʻetau reunion he ʻaho ni. ʻE kamata pē mei he lahi, ʻa ia ko e lahi taha, kapau pē ke lava mai ha taha ʻi he fānau ʻa Viliami Vake Sikahele pea mo Losali Meʻofa. ʻOku ou kole atu kapau ko ha fakafofonga ʻo e fānau ko ia, ke nau meʻa mai ki muʻa ni, fakamolemole. ʻA ia ko e fānau ʻa Losali Meʻofa Sikahele pea mo Viliami Vake Sikahele ko e toko 12. Te u ui atu pē mei he lahi taha ki he siʻi taha. Pea ko e lahi taha ko Kasanita Seau. Naʻe fakahingoa Kasanita Seau, pea ʻoku ou kole atu kapau ko ha fakafofonga. Pea lava tā mai mo ha kiʻi fasi, ʻa e kau fakafofonga, ʻe ko e tokotaha ko ē ʻe meʻa mai ki muʻa ni. ʻE tā mai ki fakafofonga. Kasanita Seau. Naʻe fakahingoa ia ʻe he tangata ko Mavae Tani, ʻi heʻene faʻē ko Kasanita, ʻe lelei mātuʻa pē. Ka ko e fakafofonga ʻo Kasanita, ko e taʻahine ko ʻAlilia Haʻunga. Pea ʻoku hoa ia ʻia Maʻa. Ko e fika ua ko ʻOtukolo Sikahele. Ko ʻOtukolo naʻe fakahingoa ia kia Sione ʻOtukolo mei Neiafu, ko e kāinga ʻo Viliami Vake Sikahele, ka naʻe mālōlō pē ia ʻi hono taʻu 17. Ko e fika tolu leva ko ʻItiliami Sikahele. Ko ʻItiliami, ko e pule ia ʻa e vāhenga Vikatōlia. Pea naʻe fakahingoa ʻa e faifekau ʻe Sione Hola mei Folaha. Pea naʻe ohi ʻa ʻItiliami ʻi he tokoua pē ʻo Losali Leʻofa, ko Seini Fataʻimoemanu Fakaʻiloa Tonga, ʻi ʻUtungake ʻi Vavaʻu. Ko e fika fā ko Vakafutu Sikahele. Ko e fakahingoa ʻo Vakafutu ʻe Simione Fāinu, ʻi hono kāinga ʻi Nomuka, ka ko Sione Fāinu, ko e tangataʻeiki ia ʻo Losali Leʻofa Sikahele. Ko e fika nima, ko ʻAlilia Mafi Sikahele Kisinga. Ua fakafofonga ʻo ʻAlilia, ke fakamolemole ʻo meʻa mai ki muʻa ni. Mālō taʻahine ko Katea, mau hoa ia kia Siveni Kisinga. Ko ʻAlilia, naʻe fakahingoa ia ʻe Pele Haʻamoa ki he mapui, ʻa ia ko e ongo māhanga ko ʻAlilia, pea mo Seluvaia kei Tefisi. Pea ko ʻAlilia mo Seluvaia, naʻe laka ki he kāinga ʻo ʻemau kui, ʻo Loseli mo Ngatuvai, ko e ongo mātuʻa ia ʻa Fonua ʻi he Hau. Ko e fika ono ko ʻIonita Mafi Sikahele Lomu. Naʻe ʻi ai ha fakafofonga ia ʻIonita. Ko ʻIonita naʻe fakahingoa ia ʻe Mele Haʻamoa. Ko ʻene hingoa ia meia Luani, pea naʻe ʻave ia ʻo pusiaki ʻe Mele Haʻamoa mo ʻene fānau. Naʻe toki ʻosi pē eni mau fai, naʻe ʻa ʻIonita ʻi ʻAmelika, Pea ʻoku tokaʻi ai ʻa hono hoa ko Talilo. Ko e fika fitu, ko ʻIsileli Fonua Sikahele. Ko e fakahingoa ia ʻe Viliami Vake Sikahele ki he taha ʻo ʻemau faʻē tangata ʻo ʻOfa. Fika valu ko ʻAnefusi Sikahele Talakai. Ko ʻAnefusi ko e fakahingoa ia ʻemau faʻē ko ʻAnefusi. Fika hiva ko Siosaia Liufau Sikahele. ʻA ia ʻoku ui ko ʻĀmone, ko e fakahingoa pē ʻe Viliami Vake ki heʻene tangataʻeiki ko Siosaia. Fika 10 ko Taina Fekita Heʻofa Siuhengalu. Ko e fakahingoa ia he fefine Neiafu ko ʻAlisi. Naʻe mali ki ʻUlumake, ka ko Naomi eni. Ko e taʻahine lahi ʻoku ne fakafofongaʻi mai. Ko Sione Naʻa Kongakava Sikahele ko e fika 11 ia. Fakahingoa ia he fānau ʻa Mele Hamua ki he fanga faʻē tangata ʻo ʻAnefusi. Ka ko e siʻisiʻi taha fika 12. ʻIo, ko e fakafofonga eni ʻo Sione ko Losaline, ko e fika 12 leva ko ʻUluaki Kaniteiti Sikahele. Ko e fakahingoa ia ʻe Saluni, pe ko Sione Pala, ki heʻene ʻuluaki fili pule fakavahe, maʻa e vāhenga ʻe mātuʻa. Ladies and gentlemen, ko e toko 12 ia, these are the 12 siblings of the Sikahele family by Viliami Vake and Losaline ʻOfa. ʻOku kole atu e faingamālie ko eni, DJ, fakamolemole ke taʻe-mana ʻo kiʻi fasi. Ke meʻa mai fakamolemole ʻa honau ngaahi hoa. Ke mou meʻa mai ʻo tuʻu takitaha honau tafaʻaki. Ka ko e ʻosi leva ko ia, ʻoku kole atu ki he DJ, ʻe taʻe-mana ko e fasi. Ka mou pau pē ke mou meʻa mai ki muʻa ni ki homou ngaahi partner, ka ke mou maʻu hoa pē, ka mou ke ʻai ha tāmate ko e fasi ʻe taha, ke mou kiʻi volosi ai, kiʻi fali ai, ʻa e holo ʻa e mātanga. Mālō. Mo me miki o fesi o. Pea longata ʻa Hilusi ʻo loto mamahi. Pea heʻikai ke toe fiefoki. Kapau taʻahine kosi ʻo taua. Ne ʻosi poloʻi pē kitaua mei ʻolunga. Faingamālie ko eni. ʻOatu e faingamālie ko eni, kātaki DJ, ʻe tā mai pē ha foʻi fasi ʻe taha. Ko koe ʻoku ke fie kau mai ha taha pē. ʻE ʻoatu e foʻi fasi ko eni kia moutolu, faingamālie ko eni mou fie kau mai ki Uolosi. Ko e foʻi fasi Uolosi pē taha, ko e taha ko eni. So this one is an open floor. If you want to bring your partner, we'll give you one song, an opportunity for you to come onto the dance floor. And then afterwards, we'll continue on with the program. I am yours now. From this moment on, take my hand. Only you can stop me shaking. We'll shoot forever. This I promise you. 'Cause I already know. What we're gonna do now, so the main has been served. What we're going to do now is there is a birthday cake for, excuse me for the pronunciation, well, I didn't bring my glasses, so I can't really see it. What is it? Amara. Yes. Can we get all that organised now, please? So we'll have the birthday cake. I think it's Amone's grandchild. Is that right? Grandchild? Yeah. So whilst we get that organised, then after that I want to call Faifekau Kaniteti Sikahele, ke kātaki ʻo lea mai ki muʻa ʻo fai haʻatau lea he hili ʻa e tofi e keke mo e kiʻi ouau ko eni faiako. Ka hoko, ka toki hoko mai leva ʻa Kaniteti, ko e faifekau mei Nuʻusila, ʻo fai haʻane kiʻi lea. ʻOsi ko ia, ʻi hono tuʻa ka toki fana mai ia Sione Siuhongalu, ko e hoa ia ʻo Taina Fefita. ʻA ia kuo mamaʻo atu, ʻi he haʻu ʻa Fakafofonga. ʻA e lea fakaua. Ko e tute, ua kako, ʻa e te fai, ʻa e katoa o te. will do, it's Amara's fourth birthday today, so it just happened that her birthday coincided with today's event. So what a more fitting way than to have her cake be presented at our function. So what we'll do, we'll light it. You got a lighter? Okay. So how do we do this? Okay. Yeah, happy birthday. Tala ke talitali ke fai hiva, tai. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Hip, hip. Happy long life to you. Happy long life to you. Hey. Happy long life, dear Amara. Happy long life to you. Hey, three cheers for Amara. Hip, hip. Hip, hip. Thank you, thank you. So what we'll do, can we now, I now ask and invite on stage Faifekau, ʻuluaki kanititeiti Sikahele mei Nuʻusila, ke lava mai ʻo fai ʻetau ʻuluaki lea. Pea ʻosi ko ia, bit of DJ time, pea lea mai, pea faingamālie leva ʻa Sione, pea tau toki hoko atu, mālō. Kole pē ke u fakamalumalu atu e tala fakatapu kakato kuo aofaki mo kitautolu ʻi he efiafi ni. Kae tuku pē muʻa ke puke e faingamālie ke fakakakato ʻa e fatongia kuo ʻomi moʻoku ʻi he efiafi ni. Pea naʻa ku ʻeke ange ki he MC pe ko e hā koā ʻa e taumuʻa ʻoku fai e lea, ko u toki ʻilo pē ʻanenai ko e kiʻi lea ʻoku fai. Pea talamai ʻe ʻofeina kiate au, lea pē koe ha faʻahinga meʻa pē ʻoku ke fie lea ai. Pea ko u tangutu heni, ko moutolu ko ē ke mou ʻiloʻi au, ko e siʻisiʻi taha au, ko e fika 12. Pea ko u tui ko e fika laki ia he fānau, ʻa e fika 12. Pea lava maʻu e faingamālie ke mau lele mai pea mo e kiʻi fānau, ke kau fakataha pea mo kimoutolu ʻi he efiafi ni. ʻOku lau ko e tāpuaki pea mo e monūʻia ke kau fakataha ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Fakatapu atu foki ki he Faifekau Pule ʻi Kiliana, pea pehē kia ʻIsileli, pehē kia ʻĀmoni, pehē foki ki he fefine ko ʻAne. Pea ki he tokotaha kotoa pē, tau lava kakato mai ʻi he efiafi ni ke fakakakato e palani pea mo e fokotuʻutuʻu, hangē ko ia ʻoku tau aʻusia he ʻaho ko eni. ʻOfa lahi foki ki he tangata ko Sione, ne kei kau fakataha mai pea mo kitautolu ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Naʻa ku sio ko ē ʻanenai kau fakakaukau pe ko e hā ha lea ke u lea ai maʻa kitautolu, ko u sio ko ē ko e hingoa ko ē ʻoku ʻasi heni, ko e Sikahele pē. Kau sio hake ki he tā ʻa e ongo mātuʻa, ʻoku ʻi ai e kiʻi pōpoaki pe ko e kiʻi tohi ʻoku tohi ʻi lalo ai. ʻOku pehē e kiʻi tohi ko ia, mei he taimi ko ia naʻe kamata ʻe Sīsū ke malanga ʻo pehē, mou fakatomala he kuo ofi e puleʻanga ʻo hēvani. Pea ʻoku ou tui au ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia naʻe mahuʻinga ki he ongo mātuʻa ko eni pe ko ʻena misiona ia. Ko e malangaʻi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko ia e tuʻunga ʻoku pōlepole ai ʻa e Sikahele ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou kau fakataha ai ʻi he lelei pea mo e fakaʻofoʻofa naʻe fai hono tataki mai ke tau aʻusia e ʻaho ko eni. Ko e kiʻi lea, teʻeki ai ke fai ha kiʻi lea he ʻaho ni. Naʻe kamata ke mau teuteu, fuoloa ʻemau teuteu ke mau ō mai mei Nuʻusila ki he tau kātoanga. ʻI he ʻaho Sāpate kuo ʻosi naʻe, ko e taumuʻa ke u ʻalu au mo Kua mo e tokotaha ki Perth. Ka ko ʻemau ʻalu ai ki Perth, ko ʻemau toki foki mai ki heni, ka mau toki foki leva. Aʻu ko ē ki he ʻaho Sāpate, mau haʻu ki malaʻe, ʻoku teʻeki ke maʻu ʻeku visa. Pea u foki au ki ʻapi, kae haʻu pē hoa pea mo e siʻisiʻi taha pea mo Vea ʻo ʻalu ki Perth. Kau nofo ʻi ʻapi ʻo tali mo feinga, ʻo fiu he tali ko ē ke maʻu ʻeku visa. Pea u ʻalu hake ʻi ʻIta, ʻalu hifo, ʻalu hake, kau fakakaukau, kuo tohi he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e taimi mo e kuonga ki he meʻa kotoa pē ia. ʻOku ʻi ai pē ʻaho ia ʻe maʻu ʻo lahi, ʻi ai e ʻaho maʻu ʻo siʻisiʻi. Ka kuo ʻosi tohi he folofola, ne taimi ko ē ke faʻa haʻu ko ē ki ʻAositelēlia ni, faingofua pē ʻa e ʻalu ʻo ʻai e visa ia. Te u ʻalu atu pē ʻaho ni, ʻo maʻu mai he ʻaho ni. ʻIkai ke toe lōloa. Ka ko ʻeku ʻalu atu ki he taimi ko eni kuo kehe ia. ʻA ia ko ʻeku fakakaukau, tā kuo ʻosi tohi ia ʻe kehekehe meʻa kotoa pē, ʻi he kuonga kotoa pē. Kuo ʻosi tohi ia he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa naʻa ku fakakaukau pē mahuʻinga kiate au. Hangē ko e efiafi ko eni, talanoa he folofola ia, ʻoku monūʻia e tangata ʻoku fonu ʻene hōfangahau. He ʻoku ne tuʻu ia he matapā, pea ʻoku ʻikai ke mā ia. ʻOku ngāue kovi e ngaahi meʻa kotoa pē koeʻuhi ko e feililiuaki e taimi, pea mo e ngaahi meʻa, ʻoku ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻo mapuleʻi. Ka koeʻuhi ko e sikahele, ʻoku fonu ʻene hōfangahau. Pea naʻa ku nofo pē ʻi Nuʻusila pea u fakakaukau pea talamai he fānau, tā ka ʻofeina, ke tā ke fai haʻane feinga. Ke tā ka ʻofeina, ko e meʻa ko ē naʻe ʻomai e fakakaukau hangē ko e tuʻunga lea ʻaho ko eni, ko e fakakaukau, ʻoku monūʻia e tangata ʻoku fonu ʻene hōfangahau. Pea kuo aʻu e fānau ʻe toko 12, ʻi ai e fanga mokopuna ʻalu ʻo aʻu mai he ʻaho ko eni, ke tokolahi. Pea ko e hōfangahau ʻo e sikahele, ʻoku ʻi he tapa kotoa pē mo e ngaahi feituʻu kotoa pē. ʻOku tau pōlepole mo fiefia he ʻaho ko eni. ʻI he taimi ko ē naʻa ku faingataʻaʻia pea u ʻilo ʻe ʻikai lava ʻo liliu, ʻoku ʻi ai e ngahau ʻe taha ia ʻi Nuʻusila, he sikahele. ʻO fetuʻutaki mai ka ʻofeina. Ko hono ʻēlia mo e malaʻe ia ʻe ngāue ki ai. Pea ʻoku ou tui ʻe tapa kotokotoa pē, ʻa e fānau, ʻa e fanga tokoua, mo e fanga tuofāfine, mo e fanga mokopuna ʻi he ʻēlia kotokotoa pē, ko e hōfangahau ia, haʻu pē mei he sikahele, ʻo tala e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku monūʻia ʻa e tangata ʻoku fonu ʻene hōfangahau. Ko hotau pōlepoleʻanga ia he moʻui ko eni. Koeʻuhi he ko e taumuʻa pea mo e vīsone, naʻe ngāueʻi ʻe ʻOfa, ʻe Losaline kau Māsika. ʻE tau fiefia fakataha he ʻaho ko eni. Fakaʻosi ʻaki ʻeku lea maʻatautolu, ʻe fāmili he efiafi ko eni, talanoa pē he folofola. Hono ʻikai lelei, fakafiemālie ʻo e nofo fakataha ʻa e kāinga ʻi he feʻofoʻofani. Tatau mo e lolo ʻoku tafe hifo ʻalu hifo he halakava ʻo ʻĒlone, ngaahi kapa ko ē hono kofu. Naʻa ku nofo ko ē ʻo fakakaukau he ʻaho ko eni, ko e fika 12, ko e fika ʻoku mahuʻinga, naʻe ʻi ai e kau ākonga ʻe 12, ko e fika 12, ʻi ai e hako ʻo ʻIsileli. Pea ko e fika 12, e fānau ko ē ʻa ʻIsileli, ko e tangata ko Penisimani. Pea ko e Penisimani ko hono ʻuhinga, he's a son of a right man, right hand man. Ko e foha ʻo e tokotaha nima toʻomataʻu. Ka neongo ko e siʻisiʻi taha mo e fakaʻofa, ka ʻoku talamai he folofola kiate kitautolu, ko e nofo fakataha e kāinga ʻi he feʻofoʻofani, vakai ko hono lelei mo hono fakafiemālie. ʻIkai ke tau fiefia pea tau fakafiemālie ʻaho ko eni, koeʻuhi ko ʻetau feʻofoʻofani, koeʻuhi ko ʻetau fetauhiʻaki. Pea ʻoku fiefia, neongo e fakaʻofa mo e siʻisiʻi taha, ka talamai he ʻaho ko eni kiate au, ʻoku tafe ia mei ʻolunga, mei he halakava. Tafe ia mei ʻAtililahi, ʻalu hifo ai kia ʻAne, ʻalu hifo kia ʻIsi, ʻalu hifo kia ʻAmane, talamai tafe, ʻalu hifo kiate au, ʻalu hifo ko e siʻisiʻi taha pea u toki maʻu kotoa e tāpuaki ko ia. ʻOku fiefia he ʻaho ko eni koeʻuhi ko ʻeku maʻu e tuʻunga tāpuaki ko ia. Te u nofo ʻo fakatatali ki he tāpuaki, talamai, ko ʻetau nofo feʻofoʻofani mo ʻetau fiefia, ʻe tafe hifo he ʻaho ko eni pea te u toki hanga leva ʻo tānaki ʻa e ʻofa atu ki he tokotaha kotoa pē, fakaʻamu ke tau maʻu ha ʻaho, ha efiafi fiefia, fonu tāpuaki he efiafi ni. Mālō ʻaupito. What I'd like to do now is, the committee wants to put a slideshow. So what we'll do is we'll put a slideshow on for you. And then after that, we'll go, we'll fiemaʻu ke mou ngāueʻaki ʻa e dance floor, and then we'll give you a bit of time with the DJ. But if the committee's ready, Nita. Naomi. Can you raise? Nita? Okay. So there's two, one on that corner, the other's on this corner. Can I please ask the kids, kids, quiet down, please. Thank you. And then we'll have the presentation slideshow. Thank you. Hopefully it'll work. Time is up and the sun may lie. To the riverside and the ocean dry. Hand in hand under the falling sky. I love you. When I'm oh so old that I lose my mind, I still look at you like it's the first time. So maybe say it and it's all a lie. But I love you. You are the reason I'm making through the day. Give me the reason to better all my ways. The beauty goes, the money spent, and everything else fades away. You are my constant. Please put our hands together and show appreciation to Naomi. That takes, and Nika, that takes hours and hours of preparation and work, and it doesn't go unnoticed, and it's all appreciated by each and every one of us here today. Yeah, Naomi, yeah, Monita, good work, keep up the good work. As a segue about good work, I just wanted to remind you of our sponsor, major sponsor tonight, William Sikahele of Astute Greystanes. For all your home loan needs, any financial needs, William Vake Sikahele, don't be shy to say hello to William at the back. Shout him a few beers, I'm sure he'll give you a good deal. Yes, you can. And on the back of that, with the presentation, just a couple of things to take away. I thought it was very fitting that they talk about, despite the fact that we live in a world that's always ever changing, the world is flux, things change from day to day, times change, but there's one constant, and I thought it was quite fitting in that video, the footage that we just saw, that there's one constant that's always been there throughout all of our journey, and that is our family, the Sikahele family, and what it means, and the rock that it's been for all of us here, as testified by Faifekau Kanititeiti mei Nuʻu Sila. And that's been our rock and our foundation. The family, the constant. That's the one constant that is always there. Despite all the changes that occur, our family is always there. Ka ko e hā ko e lau, ʻoku kātaki pē, ʻoku nau kehekehe ke u lea au, ʻoku ʻoatu pē tama ko mai. After this, I want to give the DJ an opportunity to play a few tracks, and I'll give the dance floor to you guys. Okay? But just to finish off on that note about family being constant, fai foki ʻetau lea Tonga, ko e moto ʻa Tonga, ko ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Ka ko tautolu, te tau fakalahi atu ʻo tolu. ʻA e moto ʻo tautolu, ʻoku ʻikai ngata pē he fonua, ʻoku ʻikai ngata pē he ʻOtua, ka tolu ʻaki e fāmili. Ka ko ʻetau moto ia ʻa tautolu. ʻOku ou kole atu heni ki he DJ, fakamālie DJ, taʻe mai ha fasi, ʻatā ē maʻatautolu, ʻa e taimi ia ē, ʻofa atu. fakaafeʻi atu ʻa e tokotaha hoko mai, ko Sione, Faifekau Sione Siuhengalu, ʻe meʻa mai ʻo fakahoko ʻa e lelea ʻo fakatatau pē ko ena ʻe ʻoange. Mālō. Sione. Ko e fakatokanga atu pē, just to remind everyone, kids, please, just to remind everyone, the bar, if you're thirsty, the bar, there is drinks. Help yourselves at the bar. There's endless soft drinks, also a selection of beers and wines. It's all for free. So help yourself at the bar. If you need any drinks, the bar is yours. Okay, but however, there is a prize later on. I think it's a surprise prize that's going to be given out by Isileli Fonua, who's going to donate his special gift later on for the most well-behaved Sikahele or friend tonight. Okay? We'll leave that later on. It's a mystery prize. But without any further ado, Sione. ʻOku kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae tangata ʻiate au ʻoku fai tuʻa mamaʻo kae ʻatā ke talangofua ki he efiafi ko eni. ʻOku ou fiefia ke u tuʻu atu mei muʻa he efiafi ko eni ke fakafofongaʻi ʻa e tokotaha ko ia ko Taina Fekitaʻehofa Siuhengalu. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kaveinga ia ʻo e tuʻu he efiafi ni, ko e ma lele mai mei he hala mo fine, pea ne ʻeke mai kiate au, "Daddy, have you ready? Are you ready for your speech?" "No. I'm gonna start think about it when the things start." Okay. Tonight I noticed something is happening, but we don't even realize it. And lot of us are experienced it's something special tonight that we never been in it. Tonight, like myself, I came here with this beautiful dress. I wear the suit before, but I never wear the bow tie. And that's my experience. I can see those people dressed up today. You guys are so beautiful today, and different kind of style. And some people that I seen, that I noticed, from New Zealand, from Australia, we always have two hands. Tonight, it's only most of them, some of them, they have no hand. But that's the experience that we have tonight. We never been like that. Mālō ʻaupito. That's another experience that we're supposed to have tonight. But to myself, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea ia ʻe feʻunga mo e efiafi ko eni. Ka you notice people around you tonight, how special we are to be here with your family. That's the main thing we are here tonight. And I'm glad to see some people that I never seen before, like, haven't seen for so long. Like these ladies over there, Kasa, and the husband, and the family, they are here tonight with us. The only thing that I remember here, because if any Sikahele occasion or anything, my Taina always reach out for her if it's available to come over. But I'm so happy to see them tonight coming again. Ko e, ʻi he ʻaho ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea, ko e naʻe fakakaukau pē au ke u lea pē ʻia Taina. He ko e ʻuhinga Taina never come back, ka ʻoku ou fakamālō kia kimoutolu e fāmili Sikahele, ʻoku mou still remember me that much. And I thank you for loving me that much. But to me, I don't care. No one can stop me. I'll keep following till I die. So I remember the last couple of months that I been with my kids having dinner, and there was a question was asking around us about myself. And then one of my kids, Naomi, Milika, and Fine, was one of them, was asking me, "Dad, can I ask you something?" "What is it?" "Have you ever talked with Taina for about something that I wanna ask you, want to know what happened?" "What was your question?" I told her, I talked to Taina about everything in our life together when we are get married. Even when she was in the hospital, but she never mentioned one thing to me. "About what?" "If something happened to me, you're gonna go and find a wife." And then one of the girls was telling me, "That, there you go, don't marry." But to me, I took this last couple of few years and I was thinking, the question was so early to get the answer. Now I'm stuck if I going to looky, looky. But it's too late now because I already tell my kids about my answer the question. So, Sikahele, I'll still following you before I die because my question was answered so early, I can't change it anymore. Please take me home, take me to Leimātuʻa, take me to the Funga Saione. I keep following till I die with you guys. Yeah, I love you so much. And I enjoy tonight, and, you know, keep going, remember me. And I know Isi always remember me. That's my number one friend. So, ko e ke hale a feo ngai a e ka ko eni, I remember Taina. Taina is a lot of things that he done in her life. Sorry, I'm trying to speak English because I know some people are here, they don't know Tongan, so I'm trying to speak in English. And then Taina always something special in her life that we all knows. I remember when I get married, that I knew that she always look after those two in part of her life to look after mom and dad. And then I know she sacrificed all her time, her life, her planning because of those two over there. And when it comes to us, family, I know she's very loud sometimes, as we all know about Taina. But Taina, her action was louder than the words. And that's how I miss her so much. And I knew all of us, family, know Taina very, very well. I don't have to say much about Taina. Taina is like to protect the sibling kids. If any kids have trouble, run into Taina. Taina will, you know, protect you. And I knew that. If you want anything for your life, go to Taina. She will do something for you. I remember one night that Alilia, no, Alilia, Siuli mo Mariana. One day she came to my house and I was surprising why she come to my house on the weekend. She came on a Friday, Saturday. I haven't seen something on her ear before. Taina took her to do the first time ke tui e telinga ke ʻai e hau. And when Siuli come to pick her up, don't upset. I did do it for Liasiʻi. But that's how she protect family. If you want something, they've been running into Taina. And over it, I remember this kind girl. Another thing, come to my house and sleep. Mele, tā ko ʻoku ilifia ia kia Maʻo mo Lia. She come to our house, Taina, the kids want her to ke fakaava e telinga for the earring. And that's what happened to Dinah. And she always liked to protect the sibling kids. Ka ʻoku ou fakamālō atu pē kiate kimoutolu ʻi he meʻa kotoa pē, fakamālō atu he fokotuʻutuʻu ʻo e pō ko eni, pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu he meʻa kotoa pē. Manatuʻi, please remember me that big, and then remember, love me that much like that. Thank you very much. Mālō Sione, we love you heaps, Sione. Okay, thank you. It's quite fitting, actually, because Sione is right. Taina, her actions spoke louder than her words. Yeah, absolutely. Absolutely, yes. Pea ko e haʻu ʻa lau e fale ʻo vave. Pea ko e pea ta uilifia, pea ʻoku nau lele kia Taina toitoi ki ai. Pea ke ui lau ʻe ʻoku kei, neongo pē ʻoku hiki atu e fefine, e taimi ni, ka ʻoku kei fai pē hono ilifia ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, kole atu DJ, ke kākātaki. Faingamālie ko eni, ʻoku tuku atu kia Naomi, pea mo Nita, ke te lele mai mo ʻena foʻi vitiō, mahalo ko e kau pōpoaki mai, meʻa kinautolu, mei he puleʻanga kehekehe, ʻo ʻuhinga ko e ke nau lava mai, ki heʻetau kātoanga ʻo e efiafi ni. Ko ia ʻoku ou tuku atu e faingamālie ko eni, ʻia Naomi pea mo Nita, mālō. Mālō. Happy Sikahele Family Reunion. Happy Sikahele Family Reunion Day. Happy Sikahele Family Reunion. Happy Sikahele Family Reunion Day. Happy Sikahele Family Reunion Day. Happy Sikahele Family Reunion Day. This song all the way. Hi. Hi. Hello. Hi, family. Hi, family. Happy Sikahele Reunion Day. Happy Sikahele Day. ʻOku mau ʻofa lahi atu kia moutolu kotoa. Merry Christmas. ʻI he kātoanga kuo fai, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu kātoa ki hoʻomou fānau mo hoʻomou fanga mokopuna. Ke mou maʻu ʻa e moʻui, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe tatau mo e moʻui. Tau fakafetaʻi ai pē ki he ʻOtua ʻi heʻene tauhi kitautolu ʻo tau toe aʻusia ʻa e ngaahi ʻaho ni. Mālō ʻa e teu ʻo e reunion ʻa e fāmili. Ko au, ko Tapenisi Veikoso. ʻA ia ʻoku ou maʻu hoa kia Viani Veikoso. Ko au ko e ʻofefine lahi au ʻo Kasa pea mo Lavaka. Pea ʻoku ou nofo pē ʻi Heinaki. ʻOku ʻi ai ʻema kiʻi fānau ʻe toko nima. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi fānau ohi ʻe taha. Ko e ʻuluaki mokopuna ia. ʻA ia ko e kiʻi mokopuna ʻoku toko ua. ʻOku ou talamonū atu ki he teu ʻo e reunion ʻo e Sikahele Day. Fakaʻamu pē naʻe ʻi ai ha faingamālie ke lava atu mo e kiʻi fāmili ki he reunion. Meʻapango ko e masiva, ʻIkai ke fakalava atu ki he reunion. Ka ʻoku ʻi ai e talamonū atu, mo e ʻofa lahi atu, ki he teu ʻo e reunion ʻa e Sikahele Teu. ʻOfa lahi atu, ʻiate au, pea mo Koa, pea mo e kiʻi fāmili, ʻofa lahi atu. Mālō e lelei, fāmili Sikahele. ʻOku mau fie fakafofongaʻi atu ʻa e fānau ʻa Vakafutu Vākei Sikahele ʻo Leimātuʻa. ʻEmau fie kaungā mo kimoutolu, hotau fāmili, kuo mou fai ʻa e fakafeohi ʻo e ʻaho ko eni. Talaange pē te mou maʻu ha fakafeohi fiefia ʻo fai tāpuekina mei he ʻOtua, pea ke ne fakapulupulu ʻaki ʻa kimoutolu ʻa e ʻofa, ʻofa lahi atu ki he taha kotoa pē. Aloha, Sikahele family. This is Taka from all the way from Hawaii. I'm the second daughter of Soeli and Sina. And I am one of Kasalani's grandfather. Talamonū atu fāmili Sikahele, ke ʻoatu ki he reunion ni. ʻOfa atu kiate kimoutolu, fāmili. Because I'm reminding me of from Kasalani. And I know I'll never forget how you guys love Grandma Kasa and my dad, Soeli. The love in our family flows strong and deep, leaving us great memories to treasure and keep. ʻOfa ke tāpuekina kimoutolu fāmili ke tau fetaulaki ʻi he kahaʻu. ʻOku mau ʻofa lahi atu fāmili Sikahele. Happy Sikahele family reunion. Mālō e lelei, ko e fāmili eni ko Penitani mei West Jordan, Utah, ʻAmelika. Ka kātaki pē tomuʻa ke kiʻi vitiō ko eni ka ko e fakavavevave pē ke ʻave e fānau ki he ako, ka ko ʻAkanesi Lomu Penitani au, ko ʻeku faʻē ʻa ʻIonita Sikahele, ko ʻIonita Vake. ʻE mali leva ia kia mo Tali Lomu, ka ko ʻeku ongo, mau toko tolu fānau, ko Taniela, ka misi lahi, ka taha tolu ia, Katalina, ka taha taha, pea mo Tēvita, ʻoku taʻu 9 ia. Taʻu 10 he kahaʻu, ka ko e mali ki Feituʻu Talavou ko ē mo Angalelei ko Nomuka Haʻapai, ka misi ko Senituli Penitani. Pea ko ia mei vitiō, fai tā vitiō, ka ʻoku tala pē ʻo mau ʻofa kia moutolu kātoa, ka ko Katalina eni te ne fakaʻamu ke tā pē ha foʻi fasi fakafiefia, ko e hā ha foʻi fasi pē ke tā. Okay. ʻOfa atu kia moutolu kātoa and have a happy family reunion. Thank you again, ʻia Naomi and Nita, for putting all that together once again. And thank you kia Haikua. Fakamālō atu heni kia Talakai, mo e fānau fakamokopuna mei Nuʻusila, ʻia Saia Tivoli, mei Newcastle, kia ʻAlilia Lahi, kia pehē ki Leimātuʻa, kia mo Tape ʻi Leimātuʻa, kia mo Vili, kia ʻEta Fusi ʻi Leimātuʻa, kia Tapeleka ki Hawaiʻi, kia mo Akanesi ʻi ʻAmelika. Thank you for your kind words. Fakamālō hoʻomou ʻofa mai, ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻi he taimi te mou sio mai ai he ʻinitaneti, mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ko e faingamālie ko eni ki he DJ, ʻoatu homou faingamālie, tuku atu e floor kiate kimoutolu, ka tau hoko atu, mālō. being served at the moment. What I'm gonna do is I'm gonna invite ʻAne Fusi Talakai ke fakamolemole pē ʻo meʻa mai ʻo fai ha kiʻi lea ʻo fakatatau pē ki he polokalama naʻe fokotuʻutuʻu he kiʻi kōmiti. ʻOatu e faingamālie ko eni maʻa ʻAne Fusi mei Nuʻusila. Mālō. Ko u kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu naʻe kamata ke feohi ʻaho ko eni. Pea talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. Kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e fika fitu ʻo e ʻaho ko eni. Ko e fika ʻo langi. Pea ko e tokotaha ko eni, ko e fakahingoa ia ki he faʻē ʻa e tangataʻeiki. Pea naʻa ku faʻiteliha pē au ia he fāmili. He ko e faʻē ia ʻa e tangataʻeiki. Pea ʻoku ou fakamālō atu ʻi he fokotuʻutuʻu fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni. Ko e fakafetaʻi ka ko ha fakafetaʻi ʻetau aʻusia e ʻaho fakakoloa ko eni. Fakamālō atu ki he faifekau pule, hoʻo hanga ʻo ʻave ʻa e Sikahele ki he langilau. ʻOku fakafetaʻi ai ʻeku moʻui. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie, kau ʻa e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fuli pē. ʻI he fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni, ko e ʻaho fakakoloa. Ko hai naʻa ne ʻilo ʻe fokotuʻutuʻu e ʻaho ko eni, pea tau mātaʻia ai. Ko au eni kuo fakafofonga mai ʻa haʻa fafine. Pe naʻe tuʻunga ʻi he hā ʻeku hao mai. Kau tangata tokolahi, ka ko au tokotaha pē ʻi vaka he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ʻeku moʻui ʻi he ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻEiki. Pe naʻe tuʻunga ʻi he hā ʻeku aʻusia. Pea ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate koe ʻAmelia, kau mātili ʻi he tataki ʻo e ʻaho ko eni. Ko e fakakoloa, ka ko ha fakakoloa ʻetau aʻusia e ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ke tau fokotuʻu koloa, tau fokotuʻu ha meʻa ʻoku taʻeʻaonga. Ko e fāmili taʻeʻiloa he lotu, naʻe masiva, ka naʻe muʻomuʻa pē ʻa e meʻa ʻe lotu. Ka ko eni ʻoku ʻikai melie mo e fānau. Toko fā ʻeku fānau. Ka ʻoku ʻikai ke u polepole, u polepole he ʻEiki. ʻOku tuʻu mai lalo e fānau ʻi Nuʻusila. Ka taʻetohi. Ko e ngāue ʻa e ʻEiki. Ka ko e finemotuʻa ʻoku tuʻu ko e fakafoki. Fakafetaʻi ʻEiki, ʻa e taki. Pea ko e ongo mātuʻa, tau kai, kai mo inu ʻi he tāvaini naʻa ta fai. Mahalo ʻoku fuʻu lōloa ʻeku lea. Ka mou fakamolemoleʻi pē, te u hūfanga pē he faʻē. He ko au ko e faʻē ia ʻa e tangataʻeiki. Pea naʻa ku faʻifaʻiteliha pē au he fāmili. Neongo ʻeku siʻisiʻi, ka ko e fineʻeiki naʻe fakahingoa au ki ai. Ka ʻoku ou fakamolemole atu ka anga fēfē, ʻoku ou hūfanga pē he hingoa. Kole fakamolemole atu ki he faifekau pule. Mālō muʻa hoʻo ʻave e Sikahele. ʻOku ou laukau ʻaki he ʻaho ko eni ʻa e fakaʻofoʻofa ʻa e hingoa. Pehē foki ki ha kanititeiti ʻoku ou lele mai mo ia mei Nuʻusila. ʻOku ou kei polepole pē ai ʻi he ngaahi lelei kuo tau aʻusia ai. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Pea mahalo ʻoku fuʻu lōloa ko ʻeku toko fā eni ʻoku ʻela he tēpile. Naʻa ku talaange ke mau haʻu, ka naʻa ku talamai ʻe nautolu, tuku homau taimi. Pea fakamālō atu Taʻahine ʻAmelia. Mālō e lotu. ʻOku ou tui au ʻoku sai hoʻo lotu. Ko e meʻa tau aʻusia he ʻaho ko eni. Pea mālō e fua kavenga. Mālō e maʻu paʻanga. Pea ka tauange pē mo e ʻEiki ke ne hanga taki ʻetau ngaahi moʻui. Pea tau haʻahaʻa ʻoku tau mātuku pea tau māvae. Ke tau māvae pē ʻi he funga e ʻofa mo e melino ʻa e ʻEiki. Tuʻa ʻEiki ʻofa lahi atu ki he taha kotoa pē ʻi fale ni. Mālō ʻAnefisi. Ko e kole ko eni, faingamālie ko eni. I think Naomi, when you're ready, has got another video for us. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa te u ʻuluaki ki ai, ko e folofola pē ʻa e ʻofa lahi kiate kimoutolu kātoa. Fānau, makapuna ʻeiki, Sikahele, tapu ʻofa, ʻAlo mo Anupei, mo Fula. Kau ngaahi fatongia, mālō e kei manatu ki he ʻaneafi, manatu ki Faʻitoka. Neongo e milo ʻa Saliote, e Meteka, ʻo tamai, ʻo tava, e takai, ʻo tau kei pukepuke fula pē. ʻA e maʻumaʻuta, ʻa e feʻofoʻofani, ʻa e tauhi mā, ko e fatongia, pea, pea ʻoku ʻi ai, ʻe ʻikai taʻofi ʻe taha ia, ʻa e mini, ka kei tolonga pē ʻa e ʻofa, mo e tokanga, ʻa e fakamanatu ʻi he tauhi mā, ko e fatongia. Ko e ʻoatu e talamonū ʻi he tangataʻeiki ʻo Tiutiliani, ʻi he faifekau ʻo Tiutiliani Sikahele, ko e kiʻi mātuʻa ko e ʻAne Fusi, ko e kei toe. Pea ko e toe ʻa e fānau, pea ʻia Peleʻapoa, pea ko ʻAisea, ko e fānau ko Papakuna. ʻOku ʻi ai e maʻu ʻa e milione. Mohu ʻi he fiefia, ʻa e fonu ʻi he māfana. Pea toloto ai e kolo. Melino, fiefia, kae ʻoatu ʻa e tokanga. Mālō, ʻofa lahi atu. Mālō ʻaupito e fakapupuaki mei he Palōfesa ko Tusi Māhina. Pau e ʻofa lahi atu kiate koe mei Nuʻusila. ʻO fakahoko mai ʻene ʻofa neongo ʻoku ʻikai ke lava mai. ʻOfa lahi mai kiate kitautolu. Ka fakatatau atu pē ʻo feʻofaʻaki ʻa e kakau. Ko ia ʻoku ʻoatu heni ʻa e faingamālie ko eni, ʻo fakaafeʻi atu heni ʻa Sio, Sio Laʻā, Then I'm not gonna steal anyone's thunder. Sio will explain it to you. Mālō Sio. Aloha! Come on, you guys can do better than that. So when I say aloha, I want you guys to say aloha back. Aloha! Kia ora! Awesome. Kātaki fakamolemole pē, ʻikai ke u ʻilo pe naʻe anga fēfē ke u kau he polokalama. Ka ʻoku ou tuku pē ha fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko ʻene tauhi ʻofa, ʻo ne fai mai ke tau ngaahi moʻui ʻo tau toe aʻusia mai ʻa e fakakoloa ko eni. Hangehangē talu ʻeku nofo, tangutu, mātā mo e ngaahi fofonga kotoa pē. Pea ʻoku ou ʻilo moʻoni lahi e tangataʻeiki faifekau. ʻOku ou tui pē ko au pē mo ʻOfeina, we're the favourite ones. He ʻoku mau kau maua he polokalama. Ko e kiʻi fatongia ʻoku ʻomai kiate au he efiafi ni, ko e announce ʻa e best dress. ʻOua te mou sio mai kiate au he ʻoku ou ʻilo I am the best dress. Ka ko kimoutolu, for those that follow the Sikahele Facebook page or the Sikahele Instagram, ʻoku ʻi ai e foʻi story, or there's somewhere where you can vote the best dress. So you can vote up to four people. So that will be me, my name, Sio, Sio ki Laʻā, Sio ki Laʻā, and Sio ki Laʻā. So we're gonna give you guys 10 minutes. Is that right, Naomi? To vote? Sorry, I didn't hear you. Oh, at the end of the night, te mau toki announce ʻa e best dress. So if you guys can go on your Instagram page or the Facebook page and vote who is going to be the best dress. Are you all right? So I think that's all. Ka ʻoku ʻoatu pē ha fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau, tulou atu pē foki ki he ngaahi faifekau kotoa pē, ngaahi taki lotu, he ʻoku ou ʻilo ko e fāmili lotu eni. Mahalo ko mautolu pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faifekau ʻi homau fāmili. Ka ʻoku mau, you know, ʻoku mau proud pē he ʻoku mau nofo mo e tangataʻeiki faifekau, siʻisiʻi taha e fāmili. Pea ʻoku mau proud ʻaupito ke mau fononga maʻu pē mo e tangataʻeiki ko eni. But talu ʻema nofo ʻi Nuʻusila, naʻa ma apply ʻema visa. Pea naʻe ʻikai ke maʻu ʻema visa. Pea ʻoku ou nofo pē eni ʻo lotu pē pe ʻe lava fēfē ke ma folau mai. Pea ʻoku ou tui pē ko e lotu ena ʻa Lota mo Loa, ʻoku ma lava mai. Pea ʻoku ʻoatu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa, ʻOtua ʻofa ʻaki atu. Mālō. Mālō Sio. What we're gonna do is, the floor is yours. DJ, mālō ē, ʻoatu, fakamālō ko eni, ʻoatu maʻa kimoutolu, ʻakai maʻa tau kau fasi. Ka tau toki hoko atu, mālō. faingamālie ko eni, ʻoatu ia ke fakafoki pē kia Naomi, pea mo Nita. Mahalo kuo ha pōpoaki mai mei Tonga. ʻOatu e faingamālie ko eni kia Naomi. Are we ready? Pea ko e hili ko ia, ko e hili ko ia, ko e toki ʻoatu leva, fakamolemole pē ʻoku ou ʻilo naʻa mou fie hoko atu moutolu ʻi tauʻolunga. Pea ko e hili pē ko ia, pea toki ʻoatu leva ki he DJ, pea tau hoko atu leva ki heʻetau ngaahi polokalama kehekehe. ʻO tau tautefito ai, kapau ʻoku ʻi ai ha taha heni ʻoku māfana ke fai haʻane tauʻolunga, pe ko haʻane faʻahinga māfana pē, ʻo kau mai ki heʻetau polokalama, ki heʻetau kiʻi mālali ʻoku fakahoko he ʻaho ni, pea ke fakahoko mai, ko e ʻuhinga ke ʻoatu haʻo faingamālie. ʻIkai ngalo ia kitautolu e angalelei ʻa e Associate Finance, Viliami Vaake, say hello to him, ʻa ko ena ʻoku tangutu mai mei he tuliki ko ē. ʻOku ʻi ai haʻo fiemaʻu, haʻo home loan, insurance or wealth creation, he's the man to see. Mālō, Viliami. ʻIo. Ka ko e ʻoatu e faingamālie ko eni, Naomi. Ko e, fakamolemole hala ʻi lau au. Now, faingamālie ko eni, fakamolemole. ʻOatu e faingamālie ko eni kia ʻĀmone. Ke fakamolemole kau mai, fai haʻane lea. Mālō. ʻOku kole pē ke u fakatulou atu pē. Kole pē ke u fakamalumalu pē ngaahi fakatapu. Kuo kamata hake ʻetau kātoanga ʻo e efiafi ko eni, ka u hūfanga atu ai pē. Ko e tuku pē ha fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻene ʻaloʻofa lahi ʻo ʻomi ʻetau moʻui ʻo tau tūʻuta ai ki he efiafi fakakoloa ko eni. Tau ʻilo pē naʻe fokotuʻutuʻu eni ia he tangata, kae fakafetaʻi muʻa ki langi hotau laumālie, kuo ne fakahoko kitautolu mo e efiafi fakakoloa. Ko e efiafi mahuʻinga eni ʻi he fāmili. Naʻa ku maʻu pē ʻa e koloa ko eni he fokotuʻutuʻu ʻa e fānau. Pea u talaange pē ke u ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou kau ai, mahalo pē ko e ʻuhinga pē ko e tamai. Ka ko au foki ʻoku hala au ia he fika mo e laukonga. Ka tau fakafetaʻi pē, koeʻuhi ko e fatongia kuo ʻomi he fānau mo e fanga makopuna, ke fakafatongia kitautolu he ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, mou meʻa mai he efiafi ko eni. ʻOfa atu ki he tangataʻeiki faifekau, pule vāhenga Melipoane, ʻItiliami Sikahele, kae ʻumaʻā e hoa mo e fānau, mou meʻa mai he efiafi ko eni. ʻOfa atu ki he kau folau, nau meʻa mai mei he Kiwi, taʻahine ko eni ko ʻAne Fusi Talakai. Meʻa pē ʻoku ou ongo ʻoku hā meʻa naʻe ʻikai ke mou ʻomai ʻa Talakai. Hangē ʻoku mou hanga ʻo tuʻusi atu ʻa Talakai mei he fāmili. ʻOfa atu Sio kae ʻumaʻā siʻi fānau. Kae ʻumaʻā Kanititeiti mo Lota mo e fānau. ʻOfa atu foki ki he kupu kotoa pē fekauʻaki ʻoku tau ʻi heni. ʻOku ou kātaki pē, ʻikai pē ke u lava au ke u fakamatala. Ko e pē ko ʻeku lave ʻanenai. Naʻa ku hala au he fika mo e laukonga. Ka tau fakafetaʻi pē, ʻomi he ʻOtua e moʻui, ʻo tau lave ai. ʻOfa atu ki he ngaahi fāmili kotoa pē mou meʻa mai. ʻOfa atu foki ki he fāmili ko eni, siʻemau faʻē. ʻOku ʻi ai ʻa Hopoate. Fakamolemole atu pē Hopoate. Tā ko ena naʻe ʻikai te ke ʻalu koe ʻo tala ʻa e ʻiunioni ki he fāmili Nuʻusila, ka ke haʻu pē koe. ʻOfa atu ki he fāmili ko ia ʻo Poate kuo lava mai he efiafi ko eni. Pea ʻofa ki he ngaahi fāmili kotoa pē kuo lava mai he efiafi ko eni. Tau fakatauange pē mou maʻu ha fiefia. Ko e mahuʻinga taha ia ʻo e ʻaho ko eni, ʻa e fiefia mo e melino. ʻOku ʻi ai pē kiʻi foʻi lea te u kiʻi lave ki ai he efiafi ko eni kātaki pē. Ko ʻeku ngāue ʻoku fai ko e toʻo tama pē ʻaho ki he ʻaho. Ko e sio pē ʻi YouTube. Koeʻuhi pē ko e koloa ʻoku faʻa tapa mai mei Tonga. Ko e ʻofa ki he masiva. Masiva. Pea nofo ai ʻeku fakakaukau he masiva. Ko e fāmili ko eni, ʻe fānau kae ʻumaʻā fanga mokopuna, ko e masiva ʻangoʻango atu. Masiva ʻangoʻango. Naʻe ʻi ai pē kiʻi foʻi meʻa ʻe taha naʻa nau nofo ʻaki. Ko e tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻa nau nofo pē ai. Naʻe ʻikai ke lava ke nau hanga ʻo tukuange ʻa e nofo ki he ʻEiki. Ko e tui ki he ʻOtua, neongo ʻa e masiva mo e faingataʻa. Fānau, fanga mokopuna. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku mou maʻu e ngaahi lelei kotoa pē ʻo e fonua ni. ʻOua naʻa ngalo ʻiate kimoutolu. Tala mai pē folofola, tautolu ko e kau masiva pē. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa te tau maʻu he māmani ko eni. ʻOua naʻa ke maʻu e poto, pea ke fakakaukau ke ke hanga ʻo liʻaki e ʻOtua. Ko e masiva ʻoku ʻangoʻango atu. Ha taha ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻo ʻilo ʻa e ʻOtua, pe te ne hanga ʻo tauhi e ʻOtua. Fānau kae ʻumaʻā fanga mokopuna. Ko e fonua ko eni, lahi hono ngaahi faingataʻa mo hono ngaahi peau. Ko ʻetau fononga ko eni, fononga he fonua faingataʻa moʻoni. ʻOku ou fakatokangaʻi atu fānau kae ʻumaʻā fanga mokopuna. Fāmili masiva ai. Ka naʻa nau nofo pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Neongo e masiva mo e faingataʻa, naʻa nau hanga ʻo tauhi. ʻOku ou tui pē, mou hakahaka he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai pē ko e ngāue ko eni. Ko e fakatokangaʻi pē, ʻoua naʻa mou pehē ʻoku mou poto, ʻoku mou lava ē, lava mo ē. Manatuʻi pē, ʻoua naʻa ngalo ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e masiva ʻoku ʻangoʻango atu. Kapau ʻe ʻi ai ha taha te ne hanga ʻo liʻaki e ʻEiki. Leveleva malanga. Kua fai. Mālō Faifekau. At this moment, I would like to invite Mary Mataele. She's going to perform for you. We've got such a talented family. As you saw, with Akanesi's, one of Akanesi's, was it Akanesi's daughter? Yeah, that played the piano. Accomplished player. Now what we have in our midst, we have a violin performer. Ko Mary Mataele, she was going to perform for you today. Can I get a seat as well? I'll sit on the other side, Mary. When you're ready. I'm playing Singapore Sunset and Viva Vivaldi. Fakatātā pē fakapale. Yeah. Thank you, Mary. Take a bow, Mary. Hello. Thank you very much, Mary. Wanna collect your money? Collect your money. Mālō. ʻOku fē ʻa e kiʻi siuni siʻi ko ʻaku? Vele ki meʻa vele ʻo mai ʻeku kita, ē? Ka ko e maʻu ʻa e siuni ē. Ē, kita, kiʻi fasi, ē, ni ka maʻu ʻa e pale. ʻOku ou kole atu, fakamālie ko eni ʻo ʻoatu ia kia ʻIsileli Fonua, ke ne fai ha kiʻi lea, mālō. ʻAi, ʻe ʻalu ena se tesi mai. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu. ʻO kamata foki ʻeku lea ʻo fakaʻamu ʻiate au ke fakatapu. Pea te u kiʻi hūfanga pē au ia he ʻū fakatapu kimuʻa. Koeʻuhi te u lea lōloa. Pea kimuʻa ke fai ʻeku lea, te u kiʻi lea fakapālangi. Ko e taʻu eni mei 50 nofo ʻi ʻAositelēlia. Ka mo te kei vale lea fakapālangi. Mahino ko e meʻa something wrong with me. My name is ʻIsileli Fonua Sikahele. I'm number seven of those 12 kids. My name is ʻIsileli Fonua Sikahele. It's named after my dad when my dad uncle, one of his uncle. And so many of ʻIsileli Fonua Sikahele, and I'm the only one, a good looking one. And to witness that, that lady there. I'd like to say welcome everyone, especially those people can't talk Tongan. I think you should learn to talk Tongan, especially Kasa. I know Kasa was my baby before. Thank you everyone for turning up. And thank you to everyone. Now, I'd like to say that verse was one of the favorite verses that my dad used to use in his career. I found in my little diary, his old diary falling apart, and I learned he used this verse about 10 times. And I want English so that everyone Matthew 4:17. If you have a Bible there, open it up to make sure it's right. From that day, Jesus began to proclaim the message, "Repent, For the kingdom of heaven is upon you. I think that's enough for you, eh? I'll back to Tonga. Naʻa ku folau atu ki ʻAmelika, naʻa ku fuofua ʻalu ia. Pea naʻa ku ʻalu atu mo hoku hoa, mo e kiʻi mokopuna. Ko e mokopuna ko ē he vakapuna, houa ʻe 14. ʻAho, poʻuli. Ko e meʻa naʻe fehuʻi mai ʻe hoku mokopuna kiate au. Ko e meʻa ʻoku tala ʻi Tonga, naʻe tuku ʻa Tonga ki lalo. Ko e mokopuna ko ē he vavā, ko e tau ko langi ia, ko langi ia, ko e tau nofo heni tau tuku kātoa pē ki langi. Ko e houa lahi ko ē ʻe mokopuna, ko e tau ko mokopuna, ko au siʻi au ko e tau. Ki masisio ki tuʻa, naʻa ku ʻi ai ha kau Tonga ai. He naʻe ʻalu tuku ʻa Tonga ki langi, ko e kau mate, ʻoku nau ʻalu ki langi. Ka ke fakasio hoku kiʻi mokopuna ʻo mau aʻu ki ʻAmelika, ʻoku ʻikai ke sio ha taha ki ha taha. Ka ko ia ʻoku ou pehē atu, fakaʻofoʻofa e lotu. Ka mou ʻofa mai fai fakamātoato e lotu, Tamai, Tangataʻeiki, kuo ofi e puleʻanga ʻo e langi. Ko e taha e meʻa ʻoku ou fiefia he ʻaho ni, te u tala atu ai leva. ʻOku ou savea e fāmili ko eni. E fānau, mo e mātuʻa lalahi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻoku pōpula. Mou pasipasi mai ki ai. Ka ko eni te u tala atu. ʻOku ʻi ai e ʻuhinga ʻoku nau ʻikai ke ʻi ai ha pōpula, because they smart. They know how to get away from it. ʻIkai ngata ai, ʻoku pehē ko ʻetau kau loea ʻetau. ʻIkai pē ke ngāue pōpula ha taha. Ka mou tokanga pē naʻa ʻoku vale, ko ʻetau fakaholo ke ʻa pōpula. Ko e kiʻi hohoko te u fai, ko e lea ia naʻa ku fai ko e kiʻi ʻai atu pē ki he veesi ʻa e tangataʻeiki. Pea, ko homau tupuʻanga, ko e ongo māhanga. Ko e ongo māhanga ko eni, ko ʻAlilia pea mo Selivaia. Ka ko mautolu naʻa mau tupu mautolu ʻia ʻAlilia, ko e lahi ia. Ko e fakatātā ʻo e ʻofeina mo e meʻa, ko e siʻi naʻe tangi ia ia ke ʻalu ia tangata. Ka ko e anga meʻa ai, ko e fāmili ko eni ʻoku ʻi ai ia pehē. Pea mau tupu ai, ʻa ia ko e faʻē ia. Ko e mau tangata, ko e mau kui tangata, ko e haʻu ia mei Leimātuʻa, ko e tangata ia ko Siosaia Sikahele. Pea naʻe haʻu ia mali mo Ane, ʻa ia ko Ane, ko e ʻofefine ia ʻo ʻAlilia, pea mo e tangata ko Metusela, pea ko Metusela te u tala atu ai pē, ko e haʻu ko ʻene tamai ʻa Falekaono. Pea ko e kakai ko Falekaono ko e houʻeiki, te u tala atu ko Falekaono ko e matāpule. ʻOku ʻikai ke kau ia. Ka neongo ia, ko e mau haʻu mei ai. Pea ko e mau tangata, ko e mau kui tangata, ʻoku ʻikai ke maʻu ʻene tamai mo ʻene faʻē. Ko e sio ange, mau fakatotolo ʻe au, fakatotolo pē ia ʻaʻaku. ʻUhinga naʻe ʻikai ke maʻu ai e meʻa, he naʻe haʻu ia mali ki Tefisi pea nofo ai ʻo taʻofi ai ia ʻe he fineʻeiki ko Ane, ʻoua ʻe toe foki ia ki Leimātuʻa. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku tulia ai e foʻi konga ko ia, ka hangē ko e fānau, ko e kātaki ko e feifeinga atu ke ʻilo. Ko e kau tupuʻanga. Pea, ko e fānau ko ē ʻa Ane mo Siosaia, naʻe toko tolu. Ko e toko taha ko Penisimani Tukuafu, pea mo e toko taha ko Mele Haʻamoa, ʻa ia ʻoku ʻi ai e kau tangata heni, mo e kau fefine heni, mo e kau fakamokopuna. Pea siʻisiʻi ʻemau tangata heni. Hangē ko e talanoa ko ē naʻe fai mai he tangata ko ē, Palōfesa ʻOkusitino Māhina, naʻa na toko ua pē. Ka moʻui taha ki he ʻaho ni, naʻe toko 12 e fānau ʻa Mele ʻAmoa, pea toko 12 mo e fānau ʻa Viliami Vākē Sikahele. Pea moʻui taha ke kapau ʻe toe haʻu mo e fāmili ko eni ʻo Mele Haʻamoa ki heni, ʻe toe fiemaʻu e holo ʻe toe lahi ange. Ko ia ʻoku tau fakamālō kotoa pē, ʻofa lahi ʻa e ʻEiki, ʻo fakatupu ʻa e fuʻu fāmili tokolahi pehē, pea ʻoku fakamālō ai e meʻa kotoa pē ʻoku tau aʻusia he ʻaho. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, ko e taha pē ʻeku kiʻi meʻa ʻoku ou manatu ke u fakamanatu atu. Tokolahi heni, nau ō mai taʻehoa. Ko ʻetau toe reunion ʻoku ō mai, ō mai ho hoa. Ō mai ho hoa, ō mai mo hoʻo fānau. Pea kapau ʻoku ʻikai ke haʻu ho hoa, pea ke nofo ai mo ho hoa. Koeʻuhi naʻa ke haʻu koe kae ʻalu ho hoa. Ko e taha e kiʻi meʻa ʻoku ou fakamanatu atu. Ko e fuʻu holo ko eni. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 20,000 tupu hono haya. Pea ko ia ʻoku ou kole atu. Ka ʻoku ʻi ai ha taha kuo māfana, ʻe ʻi ai haʻane kiʻi tauʻolunga, ʻofa mai. Kapau naʻa ka tā meʻa ni ha siasi mo mou ō, ʻo ki mou tō ko e uike ʻa mou lakanga ni ko e tangataʻeiki ko ē. Kuo maʻu ʻene fuʻu lakanga, pule ia e siasi ʻi Melipoane. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu, ko e taha pē kiʻi meʻa ʻoku ou kiʻi fakamanatu atu. ʻOsi ko eni. Mou kiʻi fakakaukau ange ʻetau reunion hoko mai. ʻOku ou tui ko e taʻu kahaʻu full close. Fēfē ke tau toki ʻai he 2024. I think New Zealand put up their hand. And I'll say yes. Ko ia ko e kiʻi kole pē kiate kimoutolu, ʻofa atu kia Sekona. Sekona, fakaʻofoʻofa. Masi, teʻeki ke haʻu ke ta feʻiloaki, sai pē. Naʻe mālō e maʻu ika, fuʻu ika lahi meʻa naʻe ō mai. Pea, ʻofa atu kia Tōmasi mo e fānau, mo e fāmili. ʻOfa atu, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻe aʻu atu ki ai ʻeku lea. Boys, behave. You got the prize. You know? Don't get too drunk. It's free drink, but take it easy. And behave yourself. You have a prize after this. And I wish you everyone enjoy your night and don't get too drunk. Try to get home well, get home safe, and look to the future. Thank you. Bye. Mālō, Steve. Sekona, ʻofa atu ē. Ka ʻoku ou toki ʻilo naʻe ʻi ai ika naʻe ō mai. ʻOfa atu ē ko ē. ʻOku ou kole ko eni, koeʻuhi ko e ke hū mai ai pē ʻa e polokalama ko e vitiō ʻa Naomi, pea mo Tunita, ʻa ia ko e pōpoaki mai mei Leimātuʻa. Faingamālie pē Naomi. Play mai, mālō. Happy Day Family Reunion. Kau ko e seau, ko e fuofua mokopuna au. Pea mau kai mo pasu. ʻOtua mo fakahā ko ʻUhi ko hono faʻē ko e tokotaha ia ʻi he fānau ʻa ʻOfa mo Sika ʻe toko 12. ʻIo. ʻOku ou fiefia lahi ko ʻUhi ko e, neongo pē ko e ke lava atu ʻi he ʻaho ni, naʻe fai e palani ko e lau. Mahalo ko au mai ko e hoko ai e palani. Kolosi ai e lau ia sino. Ko lau ai ʻa sino ia. Lau ai. Ke aʻu mai ia. Hoko leva e fakakaukau. Ko lau atu. Faingataʻa. Ko e taha ia, mau, ke nofo leva mau ai. ʻIo, ʻoku ou ʻi ʻaupito ʻikai ke u kau ʻi he ʻaho ni, mau ʻi ai. Lava atu ke u kau, ka ʻi ai. Lava. Fai mo e lea, fakafofonga, fakafofonga. Ka koeʻuhi ko e hoko ʻi Pāpalema. Atu pē he papa naʻe ʻai ke ne mai. ʻA fea, naʻa ku fakaongo pē au ia, ʻe tā mata. Volunteer ke ne ʻomai ʻa fea. ʻIkai pē ke ʻi ai ha tā mai ia, hau naʻe ʻeke mai pē ke u ʻalu, ʻikai pē ke ʻi ai ha tā ia, ʻe pehē ʻe volunteer. ʻA tuʻu mau pē fāmili, mau nofo ʻi Tonga ni, ke mau feʻao mo e ngaahi fāmili ʻo Samoa. ʻAmusia kimoutolu ʻoku nofo mo e fonua ʻe paʻanga, faingofua meʻa kotoa. Mautolu ʻi Tonga ni, ke mau feʻao mo e ngaahi fāmili. ʻE paʻanga. ʻOku ou fiefia lahi, ʻoatu heni ʻo talamonū ʻi he fuʻu ʻiunioni ʻa e fāmili Sikahele. ʻOku ou tui ʻe hoko ʻapongipongi ko e ʻaho fakafiefia ia kiate kimoutolu. Ka koeʻuhi ko e lea atu, fakafofonga ʻa e fanga mokopuna. Koeʻuhi ke mou manatuʻi, ko e fuofua mokopuna. ʻAi mo maha ki meʻa. Fuofua mokopuna. Neongo ko e tā. ʻE kapau naʻa ku lava, ʻoku ou tui kuo u ʻalu ʻo fai mo e mokopuna. ʻE ua ʻa e tauʻolunga ko ē he mali. Mahalo ko e tauʻolunga, mahalo ko e kula pale. Ka neongo ia, ʻoku ou fiefia pē ko e fai lea ko e mata ko e pahau. Tata mai ko e tama, ko e ʻuluaki, ʻio, ko ia leli, mo. ʻOku ou fiefia lahi, ʻoku ou manatu pē, manatu pē, ia, ia, ia. Ia, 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 ia. Mo e tupu maʻasi, ʻo ma, hanga ʻe ma, ʻave mau he hoi, mau ō ki he hoi, mau ō ki he hoi, ko e ongo ʻaofaki. Mau manu, ko e vai sio mai, ʻo mai ana. ʻO e ʻalu atu tangata naʻa nofo ʻAositelēlia, he ka he lele mo. Naʻe hoi ia he naʻa mau holo ai. ʻAve ʻo mau sika mau sio ki he ngāue mau. Pau foki naʻe ʻi ai e fakaafe ai. Pea ko e talanoa ʻo ia, manu pē siu, ko e taimi ko ē naʻa ma haʻu ma foki mai ai, ʻo ia, ʻo green basket. Mai fingota ko e hā fua tiki, ma foki mai ai. Pea ko e fuʻu lahi ʻa au ia, siu, ʻo ta ʻalu pē ki ua faʻahi taha atu ʻo ai, ka ʻai kātoa, ka mamafa, ka ʻai. Lau fononga mai ai. Mālō, mālō Soeli, mau ʻofa atu kia koe. Mau ʻofa kātoa atu kiate koe ʻi he mau atu. Mālō ʻaupito e mali. ʻOi. ʻOi, naʻe pehē motuʻa ia ko e vitiō ki Hawaii. Ka ne ʻomai ʻe ia meʻa kehe, haʻu ia ʻo lea mai, ko ʻene ʻilo ko e lea mai ʻa kitautolu ʻi ʻIunioni. ʻE pehē ia ko ʻene lea ki he feituʻu ko ē. ʻOku ou kole atu, ʻa e kiʻi lea ko eni, kuo ʻoatu e faingamālie ko eni kia Tōmasi Latauvao, ko e faifekau tau ia ʻi Vaioho. ʻA e faingamālie ke ne fakafofongaʻi mai. ʻIo. Sai. Sai. Tama Taufasi. Tama Taufasi. Tama Taufasi. Mālō, DJ. Ala maka ono he ko ave. Ko Sihete Hakuhaku noa pē. ʻO tali ko au kiate koe. ʻO tali ko au kiate koe. Ala maka ono he ko ave. Ko Sihete Hakuhaku noa pē. ʻO tali Mālō, mālō, mālō. Faingamālie ko eni ko e kole atu kia Thomas, Faifekau Thomas Latamau. Vaʻinga foki mau kuʻu, ʻoku lahi taha pē ʻa Sioli, siʻisiʻi taha pē au, fika ua Thomas, fika tolu ua. Thomas. Kole pē ke u fakapulou atu mo e Get the lights. Get the lights. Peter, get the lights. Fakataha fakatapu ʻo e fanga ʻiloa ko eni. ʻOku ou kole ke u kau fakataha atu pea mo e ongo fakafetaʻi ʻo e ʻaho. Haʻa taulaʻeiki. Kau lele fuka atu ʻi he fakavavevave. Fakatulou atu pea mo e Viliami, Sosaia Viliami Vake, Sikahele Kama Losaline, ʻOfa Sikahele. Pea mo e fononga pilikimi, tau e tau lelei, ikuna e fakapuepue. Pea tau hia ia hingoa. Pea tau kau ai ʻa e ko e ʻofa atu. Fakatulou atu ki he fāmili Sikahele. Pule ʻo e vahefonua Melipoane Vikatōlia. ʻIti Viliami Sikahele. Kae ʻumaʻā siʻo hoa ʻAmelia Vaikona Sikahele. Kae ʻumaʻā siʻi malu homo fale. ʻOfa atu. ʻOku kiʻi nounou pē ka ʻanai. Ka mo e folau mei Nuʻusila. ʻIsileli fonua kae ʻumaʻā ʻo Fafanga. Ka lava ke fakalūkufua. Ka fai katoa taha. Ka ʻi au ke ki fua. Ka tuku ke u fai pē ha kiʻi talanoa nounou pē. ʻOfa atu. Ko Takaifala. ʻI Hala Mangaono. Ko e hiva ko ē naʻe ʻosi ʻanenai. Hala Mangaono. Ko au ē ko e fakaongoongo pē. Tonu he tonu. Ko ʻeku tuʻu ko ē ʻa. Ko e sikiliti au ia ʻe Faifekau Pule ʻo Melipoane. Ko au ʻa e potikati ʻa e Faifekau Pule ʻo Melipoane. Haʻa Sikahele. ʻIkai tuku e fai fatongi ē. ʻOfa atu ki kimoutolu. ʻOfa atu kia ʻAfeina Sikahele. Tangata Salanita Sikahele. Naomi Sikahele. Fakamālō kia Sione. Sione. Ko e tolu ni ʻoku nau taha pē. Hanga he tolu ni ʻo haʻihaʻi mai. ʻOku ʻaho ni, haʻu e fakaʻofoʻofa. ʻOfa atu kia Hakuate. Pea mei he kiʻi. ʻOku ʻilo ʻanepō. ʻOku tongi ai hoku loto. ʻOfa atu pē ha ʻofa. Losaline ʻofa. Latavau Sikahele. ʻOfa atu mo Moana. Langi Sikahele. ʻOfa atu mo Kasanita. Tivoli Sikahele. ʻOku ʻi heni e pea. Siʻomau fānau ē. Ko e haʻihaʻi ē. Ke tau taha. Lea ʻoku taka, lea ʻoku ʻilonga. We are the one, we are the world. Love you, Sikahele family. Lea, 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 lea. Mālō Faifekau, ʻoatu e faingamālie ko eni ki he DJ. ʻOatu e floor, the floor is yours. Kāinga, ko e fāmili. DJ, ko koe, ko ena ʻoku. ʻOsi pē ko ē pea ta toki hoko atu ki heʻetau foʻi taulunga, ē. Malele tau fai ki. ʻIo, ʻeta fai ki mei te ko ia. Kae kole ki he DJ ke kamata foʻi fasi. ʻOsi pē ko ē pea tau hoko atu ki hē. Ko koe ko ē ke fiemaʻu ke fakahoko haʻo kiʻi tokoni ʻo fakatatau ki he meʻa naʻa ke lave ki ai ʻa ʻIsileli Fonua. Ui ko e sio ki he anga ʻetau kiʻi ouau he ʻaho ni. Ke māfana ke fakahoko haʻo kiʻi tokoni, fakapā mai leva, ke fakamālie. ʻA kamata fasi DJ, ʻo fakamālō. ʻoku fakahoko ʻetau meʻa. Fakahoko ʻetau meʻa. Kamata mo e fasena. Fakamolemole. Kole fakamolemole. ʻOku ʻi ai ko e tali tuʻutuʻuni mo e tali fatongia ko e vave. Ko e tauʻolunga eni. ʻOmai ke u fakahoko atu ko e tauʻolunga eni ʻa ʻItiliami Sikahele, ʻAmelia Sikahele, fānau, mokopuna, makapuna, Leimātuʻa, Vavaʻu Lahi, Pangaimotu, Lefua. ʻOku mou taimi eni, ka mou ʻofa, maʻu pē tā leva. Ala mangaono he koale, ko Siete haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. Ala mangaono he koale, ko Siete haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻOiauē, ʻoiauē, tau noa e funga Saione. māfana ke fai haʻane tauʻolunga. Fakamolemole ʻa tau fakapā mai pē. Tau keli pē tau polokalama. Ko ia pē fakapā, mālō. Mālō DJ. Kole atu heni ki he tauʻolunga ko ena toki ʻosi. Fakamolemole pē, Mary. Taimi Mary, ē. Molemole. ʻE kole atu pē mau kau taʻahine ko eni ʻa Kato. Kato Kakala. Haʻu pē tamaiki ia. Moana, ʻe Moana mo e kimoutolu. Ō mai kātoa ke te fakalelei ʻetau foʻi tauʻolunga, ē. ʻE taʻemaʻanafasi. ʻE mau kātoa tauʻolunga ko ena toki ʻosi. ʻE mau ke ō mai ʻo te fakalelei ʻetau foʻi tauʻolunga, ē. Taʻemaʻanafasi DJ from Mālō. Kātaki ʻo fau, can we get the lights? Can we get the lights? Please. At the bar, can we get the lights? Ko fē koā e fanga mokopuna ʻo ʻItiliami? Mou feinga ke mou vave mai, ka hela ʻi. Big job. Ka hela mo. Ka mātau fasi. Tā mai mako. ʻIo, fakamālie pē pea tau ka hoko. Mary, ready? Sela, did you want to say? Sela, taʻemaʻu ko e fasi e tahi na ʻolunga ē. done, Mary. Well choreographed, well danced, Mary. Fakamālie ko eni, ki tauʻolunga ia, te u ʻoatu pē kia Sela ke ne fakahoko atu. Kātaki fakamolemole pē kae fai atu pē ha kiʻi māfana. Ko e kiʻi tauʻolunga ena ʻa hono Sikahele mo hono fāmili. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu, ko e fiefia pē. Ko ia ʻoku mau ʻata kiʻi fakahoko. Mamata pē ke meʻa mai pē ki ai. Ko ia ko e moʻoni pē lau, tau fiefia pē he ʻaho ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu. Ko ia pē. Fai atu leva kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e first tauʻolunga ko e Pelehuni. Lau tokua ko Feululi ko e fefine ko Mokuama. Come on, Joe. Ko Mokuama ʻi Meʻa Manamana. Kae toki fai leva koa. Ko e liliu fefine, liliu tangata. Ko e tēvolo fakapotopoto. ʻOku fele hono ngāue, he ko e fefine fita. Hala Talahele hono founga. Hala Haʻanofu hono ʻevaʻanga. Hala Punalei hono lakaʻanga. Ko hono nofoʻanga ko e Fukaʻana ʻi ʻOau. ʻOku ne pumi ha taha ke na pō faʻalu. He ko e tēvolo ni ko e hea. Mālō, mālō, mālō. Mālō, mālō. Fakahou, mālō ko e lahi. Mālō hono ako. Ko e tauʻolunga hoko, ʻoku ke fakaongoongo atu pē. Ko ʻetau tauʻolunga tāpuni he pō ni, ko e angalelei pea mo e ʻofa mai ʻa e tamasiʻi ko Viliami Vakake, of Astute Grey States, ʻa e hingoa ko e Astute Grey States. Angalelei ʻa Viliami Vakake, ko ʻetau tauʻolunga tāpuni he pō ni. Ka kimuʻa ia, ko ia ʻoku māfana ke fakahoko ʻa e tauʻolunga. Ko eni ʻoatu ki he fefine ko Lota, mālō. Kole pē ʻo mou mamata, kae tuku ke ʻoatu e faingamālie ko eni ke fai pē ha kiʻi māfana. Ko e kiʻi tauʻolunga hoko, ko e kiʻi tauʻolunga ia ʻa e kiʻi fāmili naʻa nau lava mai mei Nuʻusila. Kanititeiti kae Nefusi. Pea ʻoku loto māfana pē mo Milika mo Naomi, ke na siʻi kaungā kau mai ke poupou ki he kiʻi fāmili ko eni. Kole heni kia Kanititeiti ke nau lava mai mo e fānau kimuʻa ni pehē ko e taki mai mo Momohoa. Te mo tulafale he ʻaho ni ʻi heʻetau tauʻolunga. Fuʻu lahi ʻaupito mo Cam, I'd just like you to come up the front, and then I want you to dance behind to support our girls. Come on, Liki, Roderick, come on, come on to the floor. This is our turn. Come there, Line, Anefusi, sio ki he laʻā, ko ʻemau meʻa mai e taʻahine tauʻolunga ko Seini Moefanga. Pehē kia Naomi mo Milika, ʻoku na siʻi loto tō ka na kaungā kau mai ki he kiʻi fāmili ko eni Sikahele. Mau lava mai pē, ko ʻemau fiefia ke mau lava mai, neongo e tōnounou mo e masiva, ka ʻoku mau fiefia ke mau ʻinga he ʻaho ko eni. Ko eni ko e kiʻi fāmili ko eni, ʻoku tupu, mou mamata mai tupu homau kiʻi fāmili. Mahalo ko e ʻiunioni hoko ʻoku fuofua mai ʻa e kiʻi mokopuna Kanititeiti ʻe toko ua. Pea tau fakamālō ki he ʻEiki, neongo e siʻi masiva, ka mau feinga pē ke mau lava mai he ʻaho ni ko e ʻaho mahuʻinga. ʻOfa lahi atu kia Faifekau Tili, ʻAmelia kae ʻumaʻā siʻi fānau, ʻIsi, Leli kae ʻumaʻā ʻAsi, ʻAmone kae ʻumaʻā ʻAsela, ʻoku mau ʻi heni he ʻaho ni, ʻAlilia mo Maʻu, pehē kia Sione kae ʻumaʻā Taina, ʻoku ne mamaʻo. Mau ʻi heni ke mau fiefia. Kole eni ki he DJ, ke kātaki ʻo tā mai ʻa e fasi mei he lolo. Ke fakahā ke mau fiefia ko e hā e kiʻi meʻaʻofa ʻoku mau tuku he ʻaho ni, hoko ʻena tokoni atu ki he fatongia ʻo e ʻaho ni. Mālō ʻaupito. Come on. Fakamālō ki he kau Nuʻusila, kia Nefusi, pea kanititeiti, Mālota, siʻi fānau, ʻe ka Sione Lā, Sione Sionalu, ko e fānau, Naomi, Melika, mālō ʻaupito. ʻIo, ko e nofo eni ko e fakaongoongo atu pē ʻa Lilia. Pea mo Maʻu. Maʻu Kasa. Maʻu. ʻO Sekona. ʻO Mele. Come on, Ashley. Bring the crew. Come over. Ko e siʻi kāinga eni ʻa e Sikahele. ʻA Sanita Tangasilava mai mei Broken Hill. Kole pē ke u fakapē mai ʻa e fakatapu ko Simemoa. ʻAtā mo kimoutolu, ke mau fakamaite. Ko e tauʻolunga ʻoku fakalea atu he houa ni, ko e tauʻolunga fakafofongaʻi ʻaki ʻa e lahi taha ko eni ʻa e fānau ʻa Viliami Vake Sikahele, kae ʻumaʻā ʻa Losalini ʻOfa Sikahele. Ko Kasanita, Seau, pea ko eni ʻoku loto fiemālie pē ʻa Kasanita Junior, kuo lele mai mei Broken Hill, kae ʻumaʻā ʻene fānau, fanga mokopuna, ke fai maʻu tauʻolunga. Ko e ngataʻanga e kiʻi lea, tuʻa ʻofa ʻi atu. Mālō. Kātaki DJ, taimi ʻa focus. Thank you. see those hands, let me see those hands, let me see 'em. Come on. Your love's gone away just like mine. You feel like crying. Sing along, maybe once, maybe twice. Let's try it together. Some sweet day, no one knows your return, and you'll be happy. Shout it sweet in a song. Listen to your heart, it is singing. My heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Oh, sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, just for you. I went to a party the other night. They said it's gonna be right. But when we were at the party, I was disappointed. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, I think we've come towards the end of the program. ʻOku ou kole atu, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fiemaʻu ke fakahoko haʻane tauʻolunga, ʻe fakahoko mai he taimi ni, pea kapau ʻe ʻikai, pea te u ʻave leva kia Viliami Vake, ke ne fakahoko ʻetau tauʻolunga tāpuni, ko e tangata ia mo e tangata ʻoku ne sponsor kitautolu. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻikai. Viliami. ʻA ia ha taha. ʻI Line. Sai pē. Kai maha fasi ki taimi. ʻIo. Kai maha ke fasi ki taimi. Lue, lue mai. Sai pē. Okay. I'll hand it over to our official sponsor for tonight, Viliami Vake Sikahele. Kole pē ke fai e fakamālō ki he ʻOtua Mafimafi, tau aʻu mai ki he pō fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOku ʻofa atu kia moutolu kotoa. ʻO ki he ʻofefine ko eni ko Losaline Susana Sikahele. Ko ʻene faiva, ko e faiva ʻa e Fatongia. Pea ʻoku feʻunga mo ʻene tekiteki mo e tola ʻe 2000, ko e tokoni heʻetau meʻa, ʻoku ʻi ai pē kahaʻu, ʻetau toe maʻu faingamālie, ke ʻoatu ʻetau ʻopinioni. ʻOfa atu kimoutolu kotoa. Take it away, Losa. Love you, darling. Kātaki Stan, ʻoku ou maʻu ko e hiva tonu, ko e fasi ʻoku hala. Ko eni, ko ia, mālie talinga, ko eni ʻoku mālie au ki he kolo fakaʻofoʻofa lahi taha ʻi māmani. Ko Talihau. Ko eni, ko e fai pē ke fill in, ko eni ʻoku kei tali pē ke DJ. Ko hoku hingoa ko Viliami Vake Sikahele. ʻOku ou lele mai mei Senē Hihifo. Pea ko tangataʻeiki ko ʻIsileli Fonua Sikahele. ʻOku lele mai mei Leimātuʻa, Tefisi, Teiafa. Pea ko fineʻeiki ko ʻAsi Vaipulu Sikahele. ʻOku lele mai mei Malapo, ʻOvaka, Matamaka. Pea ko eni ko ʻeku taʻahine, ʻoku tatau ai mo au, ke mau haʻu pē mei Senē Lahi. ʻOku ou ʻofa atu kia moutolu kotoa, mo e kei tali kia Sitei, ke ne ʻalu pē lōloa ʻene taʻetā meʻa ʻe holo ʻene vahe. ʻOfa atu kia moutolu kotoa. Pea ʻoku ʻave ke talo e taha ko e suti. Ko e suti naʻe ʻuliʻuli naʻe kumi. Tau pehē, ʻe ʻai pē ʻaonga, naʻa mau ko lakanga ʻi siasi. Nau pehē, ke kumi pē ko e suti langi pulū, ko langi kolei, ko e ʻuhinga ke tui ke ngāue, ko e tui pē, fakatau pē suti ko eni, naʻe ʻai pē ʻaonga naʻa mau ko lakanga ʻi siasi. ʻOfa atu kia moutolu kotoa. I love you all, all your visitors from afar, Victoria, Queensland, New Zealand, and all you live viewers. Ko ena. Go, darling. Go, Isi. Syrian brother in the house. DJ, when you're ready. Everyone on the dance floor. Come on, ladies and gentlemen. Ready? On. Come join this trip. Have you ever seen a world like this? No shade, just sand. Through the stormy desert, we will cross the land. Pharaohs, pyramids, Egypt's golden bay. 1001 nights, Arabian nights, it's a journey of a lifetime. 1001 nights, Arabian nights, get ready for a magical Everybody on the dance floor, put your hands up. Any queens in the house? Come to the dance floor. Please get your husband and come to the dance. Ko koe pē ʻoku ʻi ai ho hoa, ke kātaki pē ʻomai ho hoa. Ko e toko tolu ko eni, ko fē homo hoa, fē hoa, fē hoa. Keep that slow song going, DJ. Kātaki fakamolemole, maʻu he lotu kaeʻumaʻā ia, ko e kātaki tuku mai ʻo meʻa ki loto. Melita, Melita, Melita. Ikhaya lami, lilondoloze, uhambe nami, ungangishiyi, Jerusalema, ikhaya lami, lilondoloze, uhambe nami, ungangishiyi, ndawo yami, ayikho. Can I get the lights on? In the bar. Thank you. Can I get the lights on? Thank you. What we'll do, can everybody take their seats? So we've come towards the end of the night. Can I, Eta, Seini, please. I can't hear myself. Eta, can you also get the prizes and organise it? Can I call Sio? And she'll go through the best dressed award. Yeah. Mālō. Okay, let's try it again. Aloha. Oh, I can hear you, Milika. I can't hear Uncle Amone over there. Let's hear it again. Aloha. Oh, that's better. I can hear you. But I can't hear Uncle Itiliami over there. So let's try it again for the uncle. Aloha. For those that don't know me, I'm not Hawaiian, but I've always wanted to do that. Okay, so we've come to the finale, and we're gonna announce the best dress. Drum roll. Yep, everyone tapping on the, yep, drum roll. Da, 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 da. And the winner goes to Faifekau Itiliami. Sorry. The best dressed goes to Faifekau Itiliami and his beautiful wife. Naomi, ke na meʻa mai ʻo ʻomai ʻa e meʻaʻofa. Mālō. Ngofua pē toʻo pale. Okay, and the next prize winner goes to the best couple of the night. So I'm definitely not gonna get it. The best couple goes to, drum roll, let's hear it. Da, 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 da. Goes to Melekaloni and Sekona! Mālō ʻaupito, ko e kiʻi fatongia pē kuo ʻosi hono fakakakato ka kuo maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. ʻIo, ʻoku ou kole atu eni ki heʻeku ngaahi ʻangikolo, ko e meʻa kuo siʻi folau mai mei Nuʻusila. Ne fefeingaʻi ʻeku ʻefea ke u haʻu. Ka ʻoku ou kole ki heʻeku fanga ʻangikolo, kau ki ai ʻa Kanititeiti, ʻa Mone, ʻIsileli ʻoku fefeituʻu ki ai, ʻItiliami, ko fē ʻeku ʻangikolo ke u sio atu kia nautolu. ʻIsileli, taʻi mai fasi DJ, kae ko e kau ʻangikolo fakataha. Mālō. Mālō Sio. Congratulations to the prize winners. Ki he faifekau, kia Sikahele mo Amelia, pea kia Sekona, pea mo Melekaloni. Congratulations. Ko e hoko ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole pē kuo ʻosi pē ko eni pea fakahoko atu ʻetau lea fakamālō, ʻa ia ʻe fakahoko ia ʻe he faifekau pule ʻa e Vahefonua Vikatōlia ko ʻItiliami Sikahele. Pea ko ʻene ʻosi ko ia, ʻoku ou kole atu ke mou fakamolemole pē, ko e kiʻi kole fakaʻosi pē, pea mou meʻa kātoa mai, ke ʻai muʻa haʻatau kiʻi tā, kiʻi tā fakaʻosi. Pea ko e ʻosi pē ko ia pea mou toki, pea tau toki hokohoko atu ai pē. Ko e fakaʻosi pē ko ē ʻa e lea fakamālō, pea mou meʻa mai ke ʻai pē haʻatau kiʻi tā fakakātoa fāmili, ʻe fakaʻilonga ke tau ouau fakaʻofoʻofa he moʻoni. Ko ia pē ʻa e kiʻi kole, ka te u ʻave leva eni kia ʻItiliami Sikahele. ʻIo. Fakamolemole atu ko e kia Nita, Nita pe ko Naomi. Fakamolemole Nita. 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 Aʻu ange. ʻE Nita. Ko e kole pē kia Nita ke ne fai ange ha kiʻi fakamatala ki heʻetau paʻanga, ki heʻetau sēniti, fiemaʻu pē ke fanongo ki ai ʻa e mātuʻa, pea ʻosi pē ko ia pea toki meʻa mai faifekau ʻo fakatau atu. Ko ia pē, mālō. Put me on the spot. Hi, everyone. I know I've been annoying you for the last 6 months, but we didn't get our target. But with all the dances and all the money that we raised today, we've closed the account. So what we have left is 1545, so $1,545. So apparently we have some Leimātuʻa function happening next week. So that will go towards that. Everything that I did today and everything that I did, that Naomi did today, is for my dad, ʻIsileli Sikahele. I hope that everybody enjoyed themselves, and I hope that, yeah, everybody's happy. And I'm not doing this again. Naomi, where are you? And she's never doing it again either. So, New Zealand, are we expecting something in the future? Yes. New Zealand? Say yes, just say yes. Just say yes. But thank you, thank you everybody that supported this event. And thank you for everybody that came across the borders, over, like, everyone that came from New Zealand, thank you so much. And I hope you guys enjoyed yourselves. I love you all. Yeah, Nita pretty much said everything. Just thank you everyone for making the effort to come here. And thank you, Astute, our sponsor, at the back there. Yeah, you all look beautiful, stunning, handsome, and hopefully we will have another reunion in the next 10 years. But yeah, ko ia pē, mālō. Oti, mālō Nita, mālō Naomi. Ko ʻetau toenga sēniti ko eni, ʻa ia naʻe maʻu he fakamatala ʻe Nita. Ka tuku pē ka toki fakatalanoa ki ai, naʻe fai pē ʻa e kiʻi kole, ko e ngaahi ʻi he fāmili, ko e kiʻi toenga sēniti ko ē naʻe lau mai ko e 1000. Ko e kole atu ke tuku pē muʻa ke fakavaʻe ʻaki. Uike kahaʻu, ʻoku ʻi ai e kiʻi polokalama ʻa e fonua. Fea Mafi naʻe sina ʻi heni ʻanenai. Ko e polokalama ʻa Leimātuʻa, ʻa Leimātuʻa ʻoku fai he uike kahaʻu. ʻOku fai ʻenau siʻi feinga paʻanga. Ko e kole atu ke mou loto lelei pē ki ai, ke ʻalu ʻo fakavaʻe ʻaki ʻetau tauʻolunga ʻa e Sikahele, ʻo fakavaʻe ʻaki ʻetau tauʻolunga ki he uike kahaʻu. Tau manatu maʻu pē ko e ngaahi, ʻio, ko ia pē ki he kahaʻu. Ka tuku atu ki he faifekau, ke ne fai ʻetau lea fakamālō, ka toki hoko atu. Mālō. Yeah, Thomas. Mālō. ʻOku mālō atu e kau aʻu ki he ʻosi ʻo e kātoanga ʻo e pō. ʻIa, teʻeki ke fai ha lea fakaʻosi, ʻoku ou kole atu ke tau fai muʻa kiʻi fakamālō. ʻOku ou tala atu pē, ʻoku ʻi ai e fakamālō ki ai, ke mou hipihipi, mou lele kotoa mai. Kau fakamālō ki he kau Nuʻusila, ke nau lava mai. Hipihipi! Hipihipi! Kau fakamālō ki he kau lava mai mei Melipoane. Hipihipi! Hipihipi! Mālō. Ko e teʻeki ke fai ha lea. ʻIo, kau fai fakamālō ki he kau Brisbane. Mele mo meʻa nau lava mai. Hipihipi! Hipihipi! Mālō. Fai fakamālō ki Broken Hill, ke nau lava mai. Hipihipi! Hipihipi! Mālō. Fakamālō atu ki Waiongo, ē? Hipihipi! Hipihipi! Mālō atu ki Newcastle. Hipihipi! Hipihipi! Mālō atu ki Senela. Hipihipi! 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 Mālō. Mālō atu he lava ʻetau kātoanga he pō ni. Pea, ko e meʻa kotoa pē, ko e ʻamanaki pē ke ʻosi, ʻoku ʻai leva ke ʻilo pe ʻe fai ki fē ʻa e meʻa hoko mai. Pea, ko eni ʻoku ou tala atu. Mou kātaki kotoa pē. ʻOua te fai hamou loto, mou meʻa ange ki Melipoane, ʻe talitali moutolu mo Katea. Ko au pē mo Katea, ʻe mau talitali ʻa Sikahele ʻi Melipoane. Mou meʻa ange taʻu foʻou, ka mou sio ki he talitali. Fiefia, ʻe tau kei moʻui. Kapau ʻe aʻu atu ia ki ai kuo ma mālōlō mautolu, ka mou fai ko ia moutolu. Fakamālō lahi atu he lava ʻetau ngāue he pō ko eni, ʻoku kau e ʻaho ko eni he ʻaho fakafiefia. ʻIa, fai ai fakamālō lahi kia kimoutolu kotoa pē kuo lava mai mei Nuʻusila. ʻOku ʻi ai e hounga lahi kiate kimautolu kuo mou meʻa mai. ʻIkai ke u fakamatala hingoa, naʻa tō taha, ka pehē ʻoku filifilimānako. Fakamālō atu he kau lava mai mei Brisbane, kae lava e fatongia he ʻaho ko eni. ʻIa, fakamālō atu he kau lava mai mei Melipoane, kae lava ʻa e fatongia he pō ko eni. Fakamālō atu ki Newcastle, kae lava mai. Fakamālō lahi atu ki Senela. Kae lava mai, ʻo lava kau fai. Fakamālō atu ki Waiongo. ʻO Waiongo, ʻe kau ʻa Waiongo ʻe talitali koe ʻa Melipoane. ʻIa, ko e fai fiefia ʻa ko eni. ʻA ʻetau ikuna, ʻa e kātoanga fiefia he ʻaho ko eni. ʻIa, fakatauange pē ke ʻafio e fofonga ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻia kimoutolu, ka ʻi ai ha tau tutuku he pō ni, ke nofo ai ʻene melino. ʻOku fiefia e loto, tuʻunga ʻi he melino ʻetau kātoanga ʻi he pō ko eni. Pea ʻoku ʻikai mamaʻo e fili ia maʻatautolu. Meʻa kotoa pē ʻoku lelei, ʻoku ʻāʻā ki ai e fili ke maumau. Kae fakafetaʻi ko e kau mai ʻa e ʻEiki. Tau maʻu ai ha kātoanga fiefia, kātoanga māfana, kātoanga ʻikai ai hano tatau. Ko e meʻa pē ia ʻoku fiemaʻu he fāmili ko eni, ke maʻu ʻa e melino, mo e feʻofoʻofani, mo e fetokaʻiʻaki, pea mo e fakaʻapaʻapa. Pea fakafetaʻi lahi he ʻEiki. kei mātoloaki mai ʻa e ngaahi poupou mo e ngaahi akonaki ʻa e fanga tamai mo e fanga faʻē, ʻo tau aʻusia ai e ʻaho fakaʻofoʻofa ko ē. Lava ke te ka fai ha foki atu e kau Nuʻusila, mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Foki atu mo e kau Pilisipeini, mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Foki atu mo e kau Melipoane, mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Foki atu mo e kau Niukāsolo mo e kau Vaioho, mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ko e tauange pē ki he ʻEiki ke ne foaki ʻa e lelei kotoa pē kuo tau ʻinasi ai he pō ko eni. ʻOua naʻa ʻomi ha kiʻi meʻa maumau ke maumau ʻaki ʻetau lelei ʻi he pō. Manatuʻi maʻu pē ko e fili ʻā maʻu pē ke maumau ʻi ha lelei. Kapau naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe ʻikai ke sai, tuku ia. ʻAlu koe mo e meʻa ko ē naʻe sai. Ka ʻoatu e kau Nuʻusila, talanoa pē meʻa ko ē ʻoku sai. Kapau naʻe ʻi ai haʻamau tōnounou, tuku ia heni, ko e tōnounou pē ia ʻa e tangata. ʻOfa lahi atu ki he matāpule ko eni ko Sione. Sione, I love you. I love you forever. Fakamālō atu pē kiate kimoutolu he ngāue kotoa pē kuo tau ʻinasi. Pea tau fai ʻaki muʻa ē, he ko ʻene lelei ko ē ʻa e fakafiefia, ko e lolotonga pē ʻetau māfana, ʻetau fā ʻetau lotu. ʻE Sihova, ko koe pē ko homau ʻOtua. Koe ʻoku ke ʻafio ʻi he loto langi na, ko ho tuʻunga vaʻe ʻa e maama ʻoku mau ʻi ai. Talamai ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe teka pe mafili he ʻunivēsi ko eni, kuo loa ho ʻafio ki ai. Ko ʻemau nofo hifo, ko ʻemau tuʻu hake, kuo tokaimaʻananga kiate koe. Tamai ē, fakamolemole, ko e lava ē ʻa e fatongia ʻi he pō ko eni. Lava e fatongia he ʻaho ko eni. ʻAmanaki ē ke mau tutuku, mau fakamolemole atu kiate koe. ʻAve kimautolu ki homau ngaahi ʻapi takitaha, ka fai ha foki ke fakamalumalu ai e ngaahi ʻaloʻofa ʻa ho ʻAfio. Kapau ʻe fai haʻamau toe feʻiloaki, ke mau feʻiloaki pē he lelei ʻa ho ʻAfio. Tamai ē, fakamolemole, ʻafio ʻa ho fofonga ʻaloʻofa he fāmili kotoa pē mo e ngāue kotoa pē kuo mau lava. Tuku ke mau nofo falala atu kiate koe. Pea ka mau ka aʻu ki ʻapongipongi, ke mau ō kātoa ki he lotu, maʻu ai haʻamau tāpuaki, mau ō kātoa ki he langi, ʻe lele malanga kau tau ai. Mālō, tau fai ʻaki ā ia, ko e lava ia ʻetau ngāue ʻi he pō ko eni. ʻIo, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ʻa e lava mai ke fai ʻetau ngāue. ʻAmea, taimi ki ko e fasi fakaʻosi. Taimi e fasi ʻa Vavaʻu. Mālō. Mālō.